No matter where you are, Bunnings Trade is here to help. Jaden's a landscaper. We can save him the legwork of coming into store to do the shopping and have it ready for collection or delivered to site. Man, it just enables me to get on with what I'm good at doing. Usi mai alau whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o talafau mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongolongo le Radio Samoa tasilima iwa tolu amo. O te whaatalofa no tātou mutino, tātou wheroa e le whae ungo le wā yaso, i usi mai alau whaafoka le tauarunga o tala mai ro tātou mutino. O le awala sianei a Samoa se isi matatia, i ana fuafuanga alu mamau mo le pui o le si o manga mai suinga o le tau. E peo na whaalawi loi le asolo na wha o le fono malo o le tau pulenga. Le fuafuanga le tātou malo e ala mai le mtanga aluenga o puna oa whaale nā tura ma si o manga. Mo le pui a leo le tolu se furu pasene, o tātou o ngā sami ma mea ola o le ngātei whale. O le fuafuanga po se plano le a pui ai o ngā sami uma whaale tū la fono o Samoa. Po le Exclusive Economic Zone le EEZ, le ae se lau luas furuafe si kuea kilomita alo na tele. O se tau mwhaingal nei o vea i Samoa o se tasi o tunu o le titi, i le li o tunu o le tāmpulenga o wana fausia se a fuafuanga. E peo na whaali ai se pepa o whaamtalanga o se whailonga tā ua tele, e whaatubu manatu i isi a tunu o la iti ma malo losi o le tāmpulenga. Ina ia ngālu rue whaatasia i e whaatino fuafuanga alu mamao, mo le whaasaoina mo le pui o tātou o ngā sami, ma mea ola uma o iai. Whalia le fionga toi sulu Cedric Schuster, o le minsta leo puna o whaale nā tula ma si o manga, o a fianga o ngā tei whale ma mea ola o iai o no suinga te tero le tau, o le whaavai au tū lea na fausi ai le nei fuanga. O le whiringaro le minsta na forasia, i le vai o so nei o wha ngā solo forasanga sui o tunu o malo o le tau pulenga, e whaata tau lea le tā ua o le ngāru rue whaatasi o tunu, e pui o ngā sami ma mea ola le ngā te whane.
Fetawi lea au tū ma le tūlanga o lo whai ai nei ngā luenga whasoa swani. A wānu umawhio anga o lo ngoto ai le vaa sue o le fitafita o New Zealand i o lātu ngāte whale. Wa vea nei Samoa o se tasi o tunu uta wātia e mala ititi o malo o le tāu pulenga. Wa au fia le porkalame skolasipi a le tupu o sa lesa le tolu. E peo na au fia i maisi e tunu la iti te wātia o malo o le tāu pulenga. O le Universitea o Samoa na whaalawi do ai lea porkalame skolasipi a lana mai estete lea na a wai nisi o whanau o lo o ngai le Universitea le papa i ngala ngala. Whapea whanau o Samoa ma le Pasifika o lo o ngai le Universitea le Pasifika i alafua le USB Samoa Campus. O whaeloa le tupo sa lesa le tolu se pepa o whaalawi do le nei porkalame. O lona nau nau ta inga lea ua whaavai ai le porkalame le nei na i awano ai whanau a maro la iti o le tāpulenga. O na maua awanoa e whaalau tele ai o lato utomai i te tonu o Universitei Fafo. A waalona tele tununga o whanau e ao au ina le lei o le manuia leo o tunu te itasi a wao i lato o tai o le lumanai. O le pule le Universitea o Samoa whapea le pule le Universitea le Pasifika. Na awai le whaalawi do lea porkalame whaatasia ima le tupo sa lesa. Masuia le porkalame skolasipi le nei mai le malo Peretania. Ono le teimi mua le nei ua whaelo ai le nei porkalame po iere tele tenunga o tausanga o iluma o le awha manuia ina ni alo ma whanau o Samoa. Ini awanoa skolasipi lea porkalame ua whaavaina le tupu o sa lesa le tonu. O taunu uma nei whaurulunga ma wha o malo le tau pulenga ma lato usunga fono. Mo le a matalio le fono au tua malo le tau pulenga o le a tatale le asfroida le nei vaa yaso. I le malelenga mai le tupo le malo Peretania, le afio ngā tui tau mea sina sa lesa le tolu. I lona tūlanga o ia o le whaurulunga o malo uma i limas furuono le tau pulenga. O stasi o whalita alo tele i tuana i mato, le ana tau au fi ai fo i le fono a tai o malo Afrika, Kerepeane ma le Pasifika. E pena sa saini ai le tau sanga umawai le marienga, ua whaafoua ia malo ma le Uni Europa ua whaingoina o le Samoa Agreement, o le awha ngā solo ai le sauninga o le teleina o le fono a malo o le tau pulenga. O le mai ai o na te tala o le nei fono tanga e i lea no whanga, o le ase e atu ai tau manga uma o le fono lo na fitu sifurulima malo o le tau pulenga, e whanga solo le maotafono o le pāne mene o le tātu o tunu i muli no. O le asto na i le aso muli o le fono, o le ase e atu ai le whalitani malo le Sheraton Aggie Gray muli whanua, o le awhai ai le mafutanga po le retreat, a tai uma o malo i li masfuruono, ma whai uai le whailo inga ma le vasenga o tu stala ma le ufasa le laun. O se whailo inga o le a whailo ai nisi o i ngā fono o le a malidia iai, tai o malo o le tau pulenga. O le a whailo ai fo i le atunu o le a tani malo, i le isi fono o so ai a malo o le tau pulenga. E uina to uru ti munga ma sa vidi to whaatau tau i le aso mua, o porkalame le ase singa tau alo i lo tātu o tunu o le tupu ma le masio fo le malo Peretania. Ai sa le wha le tonu ai le wha ngā solonga o porkalame umana te pena lo tātu malo. A mata mai lava le i le awa whaatupu, so ai maisi porkalame, e peo na awhi ai le fio anga o motaa, ma fio ai le tupu e sa vali le no whanga whaasao to ngā tongo i lea nuu o le tū malo o le vai maunga. Na maua si masere le au auli, aina toi palasi fo i wanga ina ua whaasolo i le fiafi. Aina moni mawina le lau fufonga fia peo le tupu malana masiofo, e peo na awhi ai tonginga i le anga i atu le i whale alili, ma te tala aloa i ai e le tupu le toi fausio le no whanga mo tangata lau tele, le pupupu e National Park. Na asi e si ai fo i le tupu le nei no whanga, se ia o atu lava i le vaenga o lo i ai le afu. O whale maisi vaenga umai mena o mia no lātu whaonga ina e tangata, ua mai au na toi fausia. Stasi leo no whanga peo ni si le fia to tele tūli si tā whao, whape tangata o le tātu utinu o ea whea mo tā whaonga, ai maise lava tā elenga i le afu o lo iai. Lea la u toi te tala ina ua mai a fausia, ma te pena vaenga uma mo le whaonga ina. O le talaino lea no whanga le tupu, o le polkalame muri leo lea se singa tau aloa mai i Samoa. Le sfreile le whaingo le nei vā yaso e a wai le tupu malana masiofo, i polkalame o le fono malo o le tāngpulenga, ma toi tu uai Samoa i le astonai, pe a mai a se whailo inga whapitoa ma le fio anga o si umu,
leo lo wha mautu ai le whale tali malo o le Sinalei Resort. O le sa mua nei e whai ai le sauninga whaapitoa muri a le whaatuatuanga pahai i Samoa ma Amerika Samoa, i le maota tāpua i o le whaatuatuanga i Tiapa Pata, e whaapitoa le i tangata o isi lotu ma tāpua inga lo a wai le whono malo o le tāpulenga. Wa whailoa le whaatuatuanga pahai, i se pepa o whaamatalanga whaalawi loa, o le tāpua inga whaapitoa le ana whaia le asosa o mawai, e silia le tolu se lau i la tauna a wai, ma o se sauninga sa whao ngā haitu isi tusinga pa ia mai le lotu Kerisiano, o le tāpua inga Mosalemi, o le lotu Utaia, lotu Pura ma le Hindu, ai na whao ngā i fo inga ngana pe o le whaperetania, o le ngana Arapi, ngana Hindi, ngana Farani, ma le ngana ua tā ua o le Tok Pisin. O le au tasinga o tangata mātunu i lanu ma ngana ese o se tasi le o sini tā ua, e ngā lulu e whatasia i tangata umai au sia manu lau tia o fuafuanga, ina ia saidi aini fo i whaafitauri o whetaia inei malelalangi, ona o swinga o le tau, se tasi leo au tū o nei sauninga whaapitoa. Manuia tele le whaingo o le vaiaso le tātu o tino o soifua. Whapongar maru le tino le au inatu muli o tātou tala pien whaponga i le so i le tautua mai o tanga vai o tipi au tanga vai o. Moi le lopa maranga leo le tua e nā poi vaiaso tari tonu i eis whaponga lava o tala mai si o tātou tino. Marurul le tino le lava i ngai pālangi alo o kaumpai lava le computer le watu mai tātou whasalaunga whapisinisi manisi o ads mtulanga pena ia o le balo lo le pese mano longa computer nga o lo sa ili pea po le a pese tūranga o iai ia alo tompai lava le me ngata ai le loa isi computer ia tompai atu ai po le tautua ane Radio Samoa ato e le maritato masini lea ia ronginga la anto e back to normal tanto i pa silanga pa pisinisi ia mespo tanto ads mtolanga pa pena ia tanto la lesene a painai a moangai musika ia ona tala po ia want to wait for ia ai tanto lamo lo real maro tanto no ele ne po bainga le fiafi o le aso paraile la solution limo october do oro fa to pa ta lo fa tuai pa ia mo lunga tanto no ma lol so for maria tu tolo pe au mga wenga ia o le lofa le nao le ri o le nga ngai fo le la o le ne fo yaso ia o mātango fia le lofa le tua le to so fo mo tanto wola le tato ma puta i lungo pe au mga le e tau tua fa au le Radio Samoa su lima i vatoru a mo pe lava ma puta mai ai mo ta malao ton lo sa per penga wenga o tu no e mau o le ngata le la uso tu le la to fa salanga Mota ngā se ngasi, mota malawa lo patau to lian malo le tunu i ngā se ngasi o tino. Ia, papito lawa pata lawa foi, a pa aur tala leo lo vatunu pa ulia. So se tapa o au toro nei tau suina o vai o le ola i tō bini. Moa ni nganga ia ina mo ia malono mā lo. Toi pata lo pato i teiso le nei vahenga o le piafi o le asa paraile. Ia, tau tu atu bo se ipa e po i staima le piafi. Au natu le tātou tala le taun. Ia, ona tala leo tātou leina tolu pitu ta si lima i vatolo ni numera. Ea, o asa toi fuan mano lea tunu, wa aipo e nei pa asir silanga, ea pia pai ui mo le masingi le pa o ngā taimi nei. Ea, u nei a po i lea. Ea, au ni ngaru tāne valu o le tātou porklame tāno mo oe. O mai po i lea ngai mai po i paritua ia sa lome metro, ia mes po i a tāru sanga politiu a toa i le tātou porklame le nā. Ia tai tono tau lunga po stau tua le nei po a sta vanga tala tau mor si fiel valor tato tono o lo tu mal vera pa mawina i au ki lani los fu lo ma pan pan lo iai a lo na manu po fu mal pa o lo tu mal la sa vile mai sa de sifo au oni spainga o au ki lani au manu la vale a fiafi le ngoto atu le la o vanga mo ta pa uti munga au o le sto na ile na ia losu tasi le bela pa moina mo ata ao spul fa po lo na manu le po ia fa me mana ia tau le sa ia ta to wo ta po ile li tu pa ta se o to pin ngano mo ta to lo to avela to langa o bi inga to langa pese ia ta to fa ta ia le tu lo na lo fa le po ba yaso ia ta to mo mai pe ai lo na pile mo ma lo na anga le dei e o tu le aso nga fua ia fa pena lava ona mana ia tau
lo sulu la sulu ba fo le bela fa mawina sulu lona ma lu le po ba nga tai pale pale tonu le tau I la to ta pena ia wa sei a mai mo an I le sa pale tonu tau I le so pena po ia tai au e o na sulu sol io lei la poi poi lo tong tia ia ai pular kamalum ko ba ia le mawar pale anga e alu e mai singa ko u ia po se kifi ia se maloni po ia po se kau wai mai mo umma nga me nga nga no ia ai a ke la ngo ko pau ia wale ia ai le ia saunga le mu mai ia le la male ai mata tu pele le o tau nga te fale ia no nga ia toi le ba mai se mai mo na o fale tonu tau te mi nei to ba da lo ba je ta to no lo tu mau pele te mi ta to ma sa mo ia lo te al fitu ia patalo pa toi foi ia me se ta tonu na po mata na mai a po le pono tu ne nei aso tonu mai tele sa pena so ala pule ma na mai aso ia tu fatasi ia ma ala pule foi ni ta opu ia nga mo tonu limas luono ia la ta pe po le manuia le lopo le li ia le so ata au ia o le verpa mo no tu mo le verpa mo ina I sa molo pa uti munga le mapolo awa lo solo iba le verpa mo ina ia malona manu le fia e duas lima sa menga na tala le tau ia me so inisio no tu oi ia lo fa manu ia o umma le manu lu au manu ia o le te bilo le mai su tonu mra binu te ele tu la fitu ma sp mosa ko musika ai moni pa te tele lava le fionga ali a to sabia Arlington ia ma ro tau tu no ia ma le sunga ia Isaac Paunga ia la tau tu ia la uso solo ko mo le masingile se ka dia foi bo ngai pa langi pe ko on ma ta to main computer le ia ale ia la campaigna kwa je le nga tai le tau tu le radio sa mo ka ko singile e pa me lo polen ia po ia o le pe mai al tanto musica tala le tanto leina o ngalo tanto proclame le tu la malu talo mo e kalo fai nu o salaro pati le ma wa lo e vo mai lava America I California ia pa malo fa tai lava nu o salaro pati lo fa tu moto apena po ia hi o tui le tpunga ia ma lo lava ma tu mai America Kengi a lii ane tone a sa vausa ka no fai a lofa te le atu. Kengi a lii ane tone sa vausa mala inga pa te tele lama na eva mai le nuu motu o fianga Amerika sa mo ma nei ale atu maunga lanu me mata e a samani le maunga ai pa mai Amerika le vo ma ko e aku uma ka nga ma ko su I lunga I wani o mata sa ba mani mai lanu ko ya I lunga le la ko e faleska misanga e a ma no si aman pautuanga ka umapa palengi or ka umapa palengi a or mai yo
la si o tama tina malea waluma a io e onganga ai malo sila fia so le fiku fale sa welcome to mangu wai leilo eva e sidi ai le ku ia he this is new sila Samoa aku ai le sao o te roa sau sauna e ani he ua umata mauata itasi malelo fuanga solo ta bayoa solo pa manamo aulele awe natayala awe si umo va per masi papa solo ta bayoa solo pa manamo aulele awe natayala awe si umo va per masi papa awe natayala awe si umo va per masi papa. Unveil the transformative power of Asano's Advanced Brightening Serum. Just $20.99 at Chemist Warehouse. A clinically proven concentrated formula that contains 5% premium vitamin C and AHAs. Live, look, feel fabulous at Chemist Warehouse.
includes 14 crusty phrases from The Simpsons. When you need to get tough on pain, Neuramol's powerful combination of ibuprofen and paracetamol provides fast-acting, longer-lasting, more effective relief than paracetamol alone. Hit pain hard with Neuramol liquid capsules. Pain can strike anywhere. Help melt the pain away with Nurofen Meltlets, a quick, convenient pain relief that melts in your mouth so you can keep going without breaking stride. Nurofen Meltlets. Leave the pain to us. Ole tabela dura mai leo ua lua sproro minute ua te aile tu la e fitu no tana tato laina sa mora tanu pele ia o mixa kola langi le ais pa langi le sparangi mkoanga le no por el mo le o laile main computer le ia le lava tam pai ia o ese la langi le o mais computer ia le lava kampanha insinga wa no le so o kapa pa i mo zavia mai Isaac ia le lava i si ai parangi ia ko ngai fai ia nice anau tala tato laina pa pe o inia so fo pa mo mole ia e vala mai tolu pitu ta si lima i vatoro numera vala au mai ai Pamnilo was so for on the air at radiosamoa.co.nz Facebook page malunga le YouTube channel ia mo le ia Pamnilo was so for ia pa pe o le sola solo lima ngala Soli aso ma fenu ia tangata now to fale o ela moto poto o nai vivi e fa lava solo wa fa pena se lo via poto ma lo fa so Marosa i pua taropa Marosa i pua taito Wa mai le piapi Ia manuia la base lo fa male angan leo leli ia o mai le ainga Nuia lava pa tai ia mo ta no Ia o fa manuia nga mo le sofana o tina matua leo se mato e kale si PIPC klendire tina ia fie le ia le asonde o ato ia le valu suli ma on tausanga ia nei
ia whamanuia lea tua ia te oi, ia e wila vena mawalo tino I mai, ia anga lei pe lea tua, whapololo soifua, ia mawai pen maftanga mnai whanau, ai mesio lea inga, patu te aluka pe, o ore whamanuia tulo wasa whanau, ia whamanuanga na e batu ia solo au mal whanau nei Henderson, ia whaftai taito mo lea wanoa, Ai lava so au lo patela tu mo man no falo mo ia long weekend. Ia whaftai lava tō wha ia soifua. Soifua ia. Mora no sa no mai taropa. Mora no sa no mai taropa. Taropa. Ia ole. Na mnota to leina tolu fitu ta si lima I vatoro no mera. Ya un po isa po se pese. Ore no me no masingi geso. Ya sa po se pese pa me wa so po mano ta so nu. Ro pa lang ya wa ring sang sang ai biki ai ku ka ko masingi. Ya ta so lava lo real mano le tro na am no leina mo so po mano le tro pa mo. Mora no sa no mai ta lo pa. Alo fa kai ko, lo hira. O a mai le piapi. Ya le manguia wa ngele fe kala malo. Au sua. Ia. Mora ta no sa no mai. Ya, malo fa tai ya e momori aku fa manguia ngora so fa ngau sio wakali. O kalolo tu funga solomona tu tau. Wa ko ngeli. Le solo ngalua sifulu viva ka sanga ya kakalo ila lo fa le malanga le yodi. Kama fa le langisan. Ya whaungai na pia oe le tuai, a warka usinga or ka kuwainga. Ya, mai ia waiwhale renga i o keinga i o kufawhinge manga i o uso. Ya, ai siri le malo no whai ke oe whamanguia le kua ia ke oe san. Ya, we love you and God bless. Ya, whaftai te tō molo wawanoa, ya manuia nga luenga o le fias. Hapena po I manuia long weekend, pa soifua ia. Ya, whaftai, whaasifua. Soifua. Tirit. Na no tato leina mo pa se pulu se kone ea se vai stato pesse e ngalo pepe masingi se o pesta o amole pia fia lo patu ma no lavale ma puta mai ya se o pesta ma ainga ea va pena po ia uso ya Alf Dominico ea lo patu ea va pena po ia va ngale ma skania ya na no tato leina Ya, mo se por maro ta to no ya mo la no ya bala mai pa pena pa ya Maria Siesta a lao ya ma wanga ila e pa mai mo to vivianga America ya a lo teleatu a lo la vale e mai Charlene Wilson ya a lo la vale le ma pa mai ni pena po ya mai lua salali ya mai la to o malama li lo ma puta mai dunga le apia polinga ya na no tato leina ya mo na no sa do mai tala pa talo pai ya ver fa tau ba le o na pa ma pong pa le o polinga le radio Samoa pa mio so por maro le tuno u ta matina o so mo tu pa pincha lo na panawiti o to u malama pa mio to was so foi le so ya ngale le to pa popo nisi tau sanga stele so fo mo lai tato mana tu pe ya ave pe tato pa ya lon pe ngalo manuia tele to was so fo le ole pa sambi ale pa lolo Pele ai au ele o au o se pai ma e solia so ma fenu ai tangata now se fale o ela poto o nai vivi e fa ala lava solo wa fa pena se lo put
to Malofa so Are you ready? Fish don't fry in the kitchen, beans don't burn on the grill. It took a whole lot of trying just to get up that hill. I said, but now we're up in the big leagues. My dirty inside turn at that. And just as long as we live it, it's lunatics well. It ain't nothing wrong with that. The Blackhawk cat food range has been developed by our cat nutritionists and vets with proteins and textures we know cats love and the complete and balanced nutrition they need. Blackhawk cat food is available in our original cat food range, healthy benefits, and kitten recipes, all available in dry and wet food formats. Hello, my dear friends. I'm thrilled to invite you all to my Christmas special, Gold and Silver. Ali, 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 Ali,
maya lam chala manaya se awe tita paula va fica fine falo maya ay ay ya lam chala manaya ay ay ya se awe tita ay ay ya paula va fica ay ay ya fine awe so ay ke ya fa kung so kula ba ay fa ya se wa fulo na no makau ki ya wa mi nga pi ostai kale ti fa no si fa tuanga fine awe so ay ke ya fa kung so kula ba ay fa ya se wa fulo na no makau ki ya wa mi nga pi ostai kale ti fa no si fa tuanga Ole te mele tole mai le ua spul war minute ona tāna ne tulai manu. Tā manu tātou se atu tātou proklame tālo mo oe. Ea, hats mai leo wharitua, Salome Metro, ia mespo ia tālo sanga politi wa atoa. Tā tono ro mnian manu tātou lua pa manu lu lava, ia anu lua masingi, ia manu lo, ia no le lava tau mpai o waku o zona insingi i o moko a vasa o le ola. Wa le ola tātou masini lea e alu mai ka ko ngā benga, ia no tau mpai lava le au ona ina ia alunga i ka ko musika, ia masintala tā lia le polkalame lea. Pare tua ia tau nu mai lo le valu alu tātou polkalame, ai pa manu lu o la postulanga ia ia pa pena lava, ia tātou no lo munien malo tātou tino, le lava i pa le tonu masini ua mai ngai pārangi ko lo fa mau o mkua pi wana o le lopo le ale le mai le mo i masingi ia o lo ka mai ia ia lua e ngaka le poko o po ine le tangata ka mpa i masingi ia ai se ka dia lupo mau ngale o ngei ia po nava ia so ia e o moral porka la melea lai paritua ia tātou mano lo loa patarwatu ia sa note Collins male ainga pa te tele lava silo nai mune mai sa note Collins male ainga pa pinga po i te mamtua ia le au pepe Ioane
Tinonga ia manfatu ya salmasina I no foano I otara lo patu Maria Mikaele va tele lava silo nai Maria mai ia Maria po le longo ki en malor tato tonu ia mese ia ole anga ia tu ile sa panti o tu le songo fo fa me le tau le songo fo ia le lava ta pena le lava la to mano lo ia la to e o ngadwen ia pa pena lava ia pa mano lu lava mano le tenu to pai lava le ona se le a mauanga ka ko musika ia pa kali ai le sika ko masingi le ia pa tu mo tato por klame ia mana fo le ai manu via lava la pa songa sa
Eo, kau kia pese, eo pese mau ela tātou fia, ia me so lui tau wina I foi, whaaptai lava I eo whatuina pese, ta māntina, I aram whanau, me so tō whawhine, pese wharamau sau, ia o pese whale lotu, ia o kama ngā lewa, ai te whaaponga mo whaalongo ai, matango pele a mainga, se au tā waro iai. Ole, tai belo tu lai mai, sepolo betu te ona tāna ole tu lai, balu tātou programe tāna moe, Amelia, Mikaele paptai onai manu mai le piafi se uso ya Andrew Esquielo te lea, paptai uso marpatua manu poalo, paptai mo pamnianga Andrew Esquielo te lea, manu ya po long weekend, ya ole uso paptai, paptamai, ya ole na, Maria Sister, lau hoi kano whae, o le kaimi a ngea pangeke mapolopola, ia oe. O leo ke ko pesili a I masingi, ngō wanu lau sipiang le la umale o maa ngai ar while mua masingi. So le, ngō mai losa vea mai sa kou la paparela. Kau mpeli e papango kako a ao mai eri e ngā runueli. Sa vea mai sa ko la saoa ia I pui. Dr. Mangele, pe mai, sa vea mai, Isaac ya ngaya ko ya Dr. Mangele se fa lo mai ya limo Dr. Mangele alo batu lau sunga le po mai Dr. Mangele male partua ya line mano poalo I Riversdale I Avondale fa tai map to mai fa tai mo lo faanga a Mangele ya manu ya po ile saudi ato lo mo poalo long weekend ya mes po ile a to ta to no le po ne aso le aso tu la male nei o le fontanga ta pulenga ma lo tele mai pere tania limas pulon matango fie te leo fa fonga te leo fa longo se meo ngase na le bi o to pingana mo tato loto ya mese o tato taro sanga mo dia pa tai sa mo ya tuno o mamao pa tai tu patasi o to pingana mo tato te le noni me tupu ai mese o le la titi o si o tātou atuno u Samoa o se tala ame po ilea ya meise o le malanga a le tupu sa Alessa ma Camila ea le po fae papa tai po le to fa mau tu le toa ma po le lo po le fianga o mota ea e fa ka wala ya papa le tupu ya sa Alessa e tai sono le ngalo po e so ma tanga ele swafa ya tui tau me sina ea e manatua mai pea o tau o ngā ua umanga sau ngā kurukupu ele ngalo a fia I ona mau ea onge ko pole la mo ta bane le malu le fioanga ngā ua ta noa atu le tupu mo ta ele ngalo a fia I ona mau pape ngā poila ia le au waa ea le ua pae poi pa le mia o fiti ka moziki beni rampoka ele swafa tanga loa ya pa tai ya ole tonu mana ya so ta inga o lenga tele ai le ma o fo tele fo o nisi o afio anga e le to moa ya aso fa pene tonu pe alun to sanga po le apo ile umiolo to so fu mo ta to wala se tala fia tonu se ta to atuno o ele lo lunga papanua a le mo pai na tani nga malo ele pontele limas fulono e atuno o le o fata stasi ai e ma le o mai o le aso la nei sa me no aso mai te tono o vai tele pe po no fai atu ngale la a mata me la son fu so rola stofi e a sa ka ape ba enga po le so ala pole mai ima o ba tu a mai o loana nei. O loanga po, moe le toa a tāpena. Ia o ngei la lea sa ai tono vai tele hem so alau pule ai foi. Ia tu langa I ni mata upu onga. Ia e na o si le fia. Ta upu onga tau foi on ta apel po amansina wai longa. Ma mai o ia tu langa. E metse foi ia le climate change. Ia o le sawaino tina. O le tamao ainga, ia marisi o mata upo a silfia o te tonu. Wo ia lato tala noa. Ia, lofa le li ai pelon file mo
I toi aso o toi o toi aso nai mo le aso tai au umole amtai umole o ta toi aso nai mo le na pati ta oto ai pe po wa e malo fai bola tari tai au la toi fa po winai po le retreat tai tai umo mano lima surono la fa tasi ngale Sheraton ni Falolo ia na loa la tau au e loa ma fa to fa ia fo iatu tai tai lona tunu ia me se fo ia le tupu ia sa nesa makavila i le saunga le mu le lofa ma au lofa le li ia tato fia ia fa fo ia vi inga i le atua tai tu la mai 5 minute ona tane ona tu la malu tato programa le o tapen mai ia pare tu ia Salome Metro ia pa pe ia tal sanga se yoli politiu a toa ele tato programa te talo mo e pe ma ka ko pesele e o le anmo ko e pisa inga o ngaulo sa stu nga haru popula ye so Wakanya le te fudu ele ko e vili mai la waitu le la wa vili mai o ke alua ku sai stu nei ngalo ngava ku fia fia o ma ku ai fia va ai mai fo ia kau lo le malanga makalo malika la ngoanga wa umonga ai le pua o ia we e no le ansa o ia we ko inga pe ya o se u afrika ele silo la ka mai fai sile le io lima le ia sofia akai la ka la ngofia ka maleanga ko inga ele mali ele anga wanga ko la kwa le malolo la please call me I follow my I kwa la I see e va ku se fa kala se vilia io lo mami a o anga ia e ro ia o me au fai o a we sa fai cara se le kanga kai kala ngwai ya me voi ngai vil se o su o ki a yo le pase se ile fia vai ile kenge masio ngale o pe se pepe ai se ka folo pe o le kinga le nga o sa wai foi male ma e kasi ala ka fanga pa o le o pe le au nga o ia we ko inga pe ya o se o afrika ele silo la ka mai fai sile le o lima le ia sofia akai la ka la ngofia ka maleanga ko inga ele mali ele anga wanga ko la kwa le la la u sa I o ki ngo fu ma fa karikali pe a o walu aku fa alua pe ko sui mai ai sanga kali ai a faia la le ai o le ale kalia lo o I vai se sorry a ko inga o le pe ala e ke rua fiko ai le la la u sa I o ki ngo fu ma fa karikali pe a o walu aku fa alua pe ko sui mai ai sanga kali ai a faia la le ai o le ale kalia lo o I vai se sorry a ko inga o le pe ala e ke rua fiko ai o ia we ko inga pe ya o se u afrika ele silo la ka mai fai sile le o lima le ia sofia akai la ka la ngofia ka maleanga ko inga ele mali ele anga wanga ko la kwa o ia we ko inga pe ya o se u afrika ele silo la ka mai fai sile le o lima le ia sofia akai la ka la ngofia ka maleanga ko inga ele mali ele anga wanga ko la kwa o le tevele tu le mai le ua toe luamra minute o na ta le le tu lai malu ia ta tono lo mnia la malu se ta to tuno mnia la fa sanga le nei po le sa faraile lua su 5 Oktober
lua o lua whaapatai whaaponga tā pua le maro le tanu, whaapatai lo tō talia ina o le whaatau waa le o nei maota malawa, tōnu o lo sā parapinga benga, ai le ea spai vai asa ma se mau tali tōnu le nganga ke usiano e whaamangalo mai ele o pinga benga, ane Radio Samoa ia pusia veita tō i le pean whani o le whilangalo nālo tātou atua. Roi lewa, tā pena mai ia wharitua ia Salome Mitchell, ia mesfo ia wharitua ia tāna sanga se yuli puletiwa atoa o le tātou porklame le nā tatalo mo oe se mai lau paponga sā. Fatalo fatu sa moa lau whaafufunga anga le nei e fiafi. Whamalo lava le soifua maua ma le langi ma. Amen. Wa tātou o mai fo i le nei, aso wharaile i le alofa ma le anga le leo le atua, ia. Fatalo fatu i tātou au le au te talo o lo tāpua i mai ainga. Ia e mai se fo i, e o le avala au mai, e sa moa o Salome Mitchell moe le nei. Aftai lava i o val ni fiafi ia, o to onu fone o tausanga. Puletiu ato, sa yuri puletiu ato, talo, fa Samoa. Aleluia. Amen. Te talo lo. Aleluia Jehova. O le aso tupo ina le nei. Amen. E pei o le fale na ia moa, e lau ula e po itoa. Tasi lona. Wasili ele a fiafi le nei. E lau ile mamalu o lau fio. Ai pou ile alofa tu noa. Aleluia. Awai o vai. Le oli tupu ilo malosi. E matua fia lava. I lau wha o le tanga. Wa e fua ina. Ia te i mātou. Le mana o mātou loto awa e te le whawhiti fo i se mea tasi. O mātou wole atu ai. Ona mai o mātou laungutu. Mātou tonu o mātou loto. I o ele atua awa e sao au tu la fono e whafo isia mai ele nganga e whamaoni pora inga Jehova. E whaputa ina ele o whaingo fie. E tonu fia awa Jehova. E whafia ele loto. E mamapura inga a Jehova. E ma lama ai mata. E ma male me taui a Jehova. E tu mau e whaavavau. Whamasi nonga fo ia Jehova. E moni ia matonu malava awa. E le aise pepelo i o fonga Jehova. O le sulu lawa fionga oe. Ie ma fatia mati ngā ina. Whaau i lau au auna ia Salome Mitchell. Mo lau upu whaau ina lo mātou tama. Whamalisi anga mo o tangata. Aleluia. Mai laua fionga e whai mawai malu. E whaamalia ina aile ngā lala. Aleluia. O tangata ile mawhauwhau. Loto tino maleanganga. Amen. Mātou te talo fo ina ia e whamanuia fo ila o auna ia taito. Amen. Lea li i whai whi au. Ia ma lea li i whaasala lau. Amen. Oh, glory to God. Tama ea. Tali tonu lava e te whaamamana ina mātou te talo e mai sore whaafofonga anga. Ana i o tangata e mai e mātutua se o pito i titi. O e malaroti. Se o i se o tinga ina. Di ia o e tama. Ola mātou te talo le nāwhoni e alui ma ane. Amene. Mala la tāpua inga mai i le atua mo le mātou ngā luenga. E mai se fo ele au whainga luenga. O malava. Ale Radio Samoa. E alai lo suafa Yesu. Amene. Amene. Whawhitai talo sanga. O sa tātou whaamalosi mo le nei afi. O le amaua mai le salamo i se lau ma le valu. Nā i whai upu mo mua o le wha. O le au whaitawina. O le salamo. O le pese, o le salamo le atavita. O lana whaafetai ma lana tatalo i le atua. Le atua e ua maulo unei loto. O te pese lava, e whai pesenga lo ulava mamalu. Ala mai ale nā peli, ma le kitara, o te ala i le taia o lava. Io vai, o te vivi i a te oe luma o le nuu. O te whai pesenga fo i a te oe, i luma o tangata. Awa wasiri ilo walofa, i le maua lunga o le langi. O lo whaamaoni foi. O iau. Amen. Nai whai upuna e pe o nae e au mai e inale winga le nei salamu. E whaamaoni le atua. God is faithful. Amen. Whai mai le whai upu le e whai uai upu no whai tawina. A wa sili lo walofa i le mawalunga o le langi. O lo whaamaoni foi.
ua o iao. Amen. Amene sanga. Amen. Tātou te le mawhai o na fuaina le alofa o le atua. Hallelujah. Whai mai le whai salamo e mawalunga atu i le langi. Amen. Na tatalo Paulo whai i le ekalesia i Efese. Wha mai. Ia nofo mau fo ike riso yo o tau loto i le whaatua. Ina ia mawaa ma whaavaeina o tau i le alofa. Ia mawhai ai o nai loa le leie o tau. A toa ma le aupa ia. Le winga o le lautele. Ma le umi. Ma le loloto. Ma le mawalunga. Amen. Ia i loa fo i le alofa o ke riso. Ua siri ese ele mai loa. Amen. Ia whaatu muina o tau le tumu umalava. Praise God. O le atua. Wow. Hallelujah. A tātou i loa le alofa o le atua ia i tātou. E fe soani lea ia awane i tātou popole pe fefe. Pe a o i taimi e tutupu mai ai whaale tonu. A tātou i loa le alofa o le atua. E fe soani e whaaloto te tele i tātou. E ngā lulue ma le whaatua. I so se awa noa e au mai e le atua. Amen. A sanga. Amen. I loa le lea sanga mea leo te whai atuai. O se whaata ita inga. A whai o tātou i loa ina se tasi o lo pangatia. Ini whaale tonu o le olanga. E tā ua lo tātou a apa atu ia i lātou. E fe soani e wha malosi. Wha mawhanawhana. Ia matatalo fo i mo i lātou. Ina ia o lātou i loa. Amen. O lo o iai le atua e anga le lei mo lātou. O se wha manatu. Pa ia lātou i loa. Amen. Tātou wha malolosi pe o na whai mai le lua Timoteo. Ma tā upu e lua whai upu se fulu tolu. A whai le wha maoni i tātou. E wha maoni na wa ia. Amen. A wai le mawhai e ia o na wha afiti ia te ia. E le mawhai o na tu ulafua ina i tātou e le atua. E ui ina tātou te le o wa aia. Le tali mai o le atua i mea tātou te tatalo atua ai. Amen. Ai o le atua na te sila fia o lo o iai le taimi e tali mai ai. Amene. E le umi au le Fai mai le Isaia 5:5 fai upu e valu. O le tā ua o le afionga le atua. Awa o umanatu e le o tō umanatu. O uwala e le o tō uwala. Wa feta lai mai ai le ali. Amen. Salamo e tōru si furu fai upu e 5. Amen. Awa olo na tō asa wa se emo le mata. Hallelujah. A olo na alofa tu noa o le ola lava lea. Amen. E awheane le tangi i le afiafi. Mantua fai upu nasanga. Amen. E awheane. le tangi le afiafi. O le alanga fia i le tae au. Amen. Oka, e salamo e se lau lua se fulu ono, mai tau mai pea, i eise u taimi e fai tau ai, fai upu e 5. O e lu maloi mata, la tau te sele ina ma le alanga fia. Amene. La Paulo le apostolo, fai mai i le Roma e valu, fai upu e lua se fulu valu. Ua tātou i loa foi, e ngālu lue whaatasi, mea uma e le lei ai i lātou, o e ua alofa atu i le atua. O e ua vala awina i lona fina ngalo. Amene. Po o le a lava le vanu. Po o le a lava le vanu tātou te iai. O le a le a whae malosi mai le angi o whaafita uli. Po o le a tu lou ne iai ni whaafita uli. Mātu iai le ave se ina o e ua pele ia tātou. O le winga o le wha malosi mo i tātou o lo inei. Malo tātou malosi. Ia tātou sanga ono sa iai. Po o le a lava e le mawhai e nā mea. E le mawhai o nā mea, o na ave e sea le alofa o le atua. Le e whai mai ei tā vita e te tangi i le pō o a upu. A o le tae au. A o le tae au e te pese ai. A wa o le pō e pōngi sā. Le pō le o langa e pōngi sā. Ai e whaatali malo whaatuatua. A umane i ana whai le tāla sanga. Ta talo sanga. Ta talo sanga mo wao. Toa umane i lava. O le winga lao le maa wha maa losi le neia fiafi. Aua tātou te tu umama ina fionga le atua. O le mana lea o upu e whaatumu ai o tātou o tau fofonga mātou ngutu. Awa o le matautia ona o le pelu lea. Le pelu lea e te whi awea i po lea lava. Ma lou whaatuatua, ma lou mautinoa. Wai le mawhai ona e tango atua whai le fwai upu ai ona e te iloa le atua. E iailau mafutanga ma le atua. E te lata i le atua. Ua uma ona tali mai isi au tatalo. O lea e te tatalo mo lesi tangata. Po o le lava i aso po o whaisi leva. Ua tali mai le atua. A wafo i whai mai tāvita e iaila na taimi. O le tae ao la na taimi. O le tae ao e oso mai ai le la.
O le tae au e susuru mai ai le la. O le tae au mawhauwhaunga fō. Amene. Ia. O se tātou wha malo sile nā. Tu atu iau au tafa. Amen. Lo whaatu le nganga pa ia e wha malama atili ana fionga. Mō outou. Ia wha pia fo i mātou. Au te tala tātou laina sa. Hallelujah. Tālo whaatu tātou pala aulunga le laina. Malo soifua. Malo apa. Whakalo whakia o lua o tina o tātou mawhtanga nea fiafi. Hallelujah. Ia. O mana onga masangi lawa o tina nei. Ma ita masio o ainga o ngia Paulo. O lo whaatali pele ta o toga o ngā se tuloa. O ngā whonga se tuloa lea fiafi. Awa manuia lava e mo ia fo ia ma ua mataba. Ia ngai tai fo e whale lava il malo si e whati mai mo le atu toai. Tu atu lava i le atua le tātou vai vainga. Ia o le aso nafisa o walwai aisi o uso ia ngila. Ia manuia fo i malo si na ia. Ioi. Ia tu atu lava ma ua matama le ainga. Ai mai se foi tia ma whanau o Epi ma Sam. O Sam, ia rai foi ai whale tonu mai ona. Sam. Ioi, no taimi whai ngā luenga na marulu. Amen. Au Epi ia lo whaatali foi ta o tōngononga ia foi tūle te tūrau wale a fiafi. Ioi, ia e tu atu peide a tua lo whangia foi le ta o tōngononga o le hawhine. Ina ia wawen whaatau nu ma ia toi mawusa manu ia te ia. A wāte na ia mga luenga. Ia lo whangia hoi sia ma whanau a onga o Monika ma Kristen. Ioi, a lo whangia Kristen ma Monika i lunga a onga. Ia whapega hoi sia ma whanau o Sam ma Epi. Epi fo ia lo whatali a o to loda vai. A lo whangia hoi la sia ma tama o Ia le wa maua atu. Ia. Le misio masio na whaletua. Amene. Ia o lo whatalitali le e sia la pepe. Hallelujah. Le masina e whatalitali ai. Ina ia toi mau ia manuia le atua i ia pule alofa le ali ia whatalitali manuia le le mai o le whaletua. Hallelujah. Ia. Walilei. Mana o ngā ital tina nei. Ia me ia le atua. Ma ua malisema. Ai mai se hoi la se uso i angila. Tu atu me i ruma. Le wata au mai. Ia malisina ia ake nese tono pale mai o tangata mātua. Hallelujah. Ia wa atu lau fina ngalo a. Apa. Vi ia laba le atua. Alo fama. Hallelujah. O le tala tuspa ia. Fai mai. A vea lau upu o se fatu na pa u ile ele le lei. Amene. Hallelujah. O ia lea ua faa tonga. Ma au maia le malama. Hallelujah. A vea ile upu o le sulu i vai ma le malama yo tatou wala. Be ona e faa fofonga ma tatou faa longolongo ile upu le atua. Ile ne ia fiafi. Hallelujah. O le ale li i e mātou te o atua i o luma maleanganga whaafitai te le lava. Ia whaamanuma whaane eina lo suafa. O mana onga ua wholasia. Ia whaafitai le atua o le naua e whaafonga ina i lātou uma lava. A mata mai le tamā o le ainga. Se o ifo i tina mātutua o e o lo i tutonu o whale o tangata mātutua. Aleluia, ia ai mai se fo i le atua. O le whanau o malava o e o lo o mawhatia fo ipo o maua e ni ti ngā o le tino. Aua mātou o atu i ate o e whaatasi. Mai lātou e zulu whai atu i o a au mawhanawhana. Aleluia. O lo o iai lo walofa. Aua ua umana e whetalai ua mai a. I lunga lava o le nasa taurona e whetala iai. Ua maea, ua whaile nei mo oe apa.
Ma le ainga uma ma ila tau na e tō laulawina. Ua whai fo i mo i mātou. Amene. E mana o mia fo i mātou. Leo mai male malo si e tatalo atu mo o tō. Mai tātou uma. Tamari sofa manu malo is garisa o mana o malava le atua. O lo o mana o mia tōna le nei ainga. Ua mātou loa. O e ale ala. Amene. O ele whai toa. E te tatala ina u whamanianga e tusa male nau nau ta inga. O lo wa fine ya apa. Ya ila ua male tama. O whatatali tau tonga le tama. Ia whaafai fia ina e la fio. Le ase aso e whaatau nu uai tama. Ia ngā lue e le mana o lo wanganga pa ia. Aleluia. A batu le toa le file mu ma le oli ilona loto. Ile su wapa manu malu iskeriso. Le atua. Ngā lue pēlo wanganga pa ia ila ta uma. E ele pepe fau o lo penana ta ua mai o lo whatatali. Aleluia. Aleluia. Whaftai lea tua ia u whamanianga wa o le whanau. O le tofi lea mai ate. Oi, o au fionga. Aleluia. Am ia i la tō oe ua maua. Suafa manu mali eske. So ia whaia e la ua fio se aso. E tu va aile tama le tinama le pepe fau. Whawhetai mea fau e te whaia lea tua. Whai to tono la ingale nei. Ia vi ia ila ufio. Nei masa uma lava Yesu. Amene. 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 Whaftai apa. Aleluia. Whaftai tere lava ia o patua. Manu ia tele le weekend. Whaftai whailoa ia tili. Ia aloha tele atu fwoi le stugane awa ia kaiko. Whaftai mo le amanga kaiko. Ia manu ia la upo. Soifua ia apa. Ia tili. Ia. Soifua ia. Soifua. Whatalo whaatu, i le wala au i le leina malo lava le ono sai. Ta alofa i le wailungo le leina malo le ono sai. Inga, ta pitai. Aleluia. Ta alonga tifo isi fonga o uro palitua le au tawa keriso. Ta alofa lo nise. Ia, ta alofa lawa. Aleluia. Ube mitau sanga. Ia, mawalunga le vi inga le ali. Amen. Amen. Ia. Oi si mafuta tu lava e tato fonte talo. Sana. Tu te ave pero na vi inga. Fane tanga ma famanu. Ia tau singa rofa ia tato mai aso. Glory to God. Ia wai ia so tato poto. Po se me tato te mawhaia. Au ia o i pule ao te na whalongo atu. Anaya. Mea furu si mai ana fionga pa ia. Ia se tasi na o i sula o tato kaola tātou te whanau nau manu ia te ia o ia fo ia tani mai o tātou mana onga ia tātou awe peare vi inga o iwa maua tala i nisi o whanau na watu na hoi vai aso vai nosi tupu i Alaska ia o whaasosoro manu ia o alunga i vi inga ia tualo na lofa ia tu atu se o tamo penina ia stau i maratau singa wao o lo oi pe singaro na uru ia foi atu pau ale mea tangolo li mai ni batataro ia Yesu fo masiri ia na te fai a mese si mo tatou ia fa malo si fo ia tatou lava nei tatou te maule fa tu suo fa mo tatou nganga ile mana le nganga pa ia o ia fa malo si a mo tatou ia fa pe fona tar mo se fanau malato fanau walato fanau ia ola mata ta supua ia la tulo le malo le amene male sisi ia la tulo ona ave vi inga kai mi uma ia matu mawe fa tu sua wa le tu le se me fa na ia tia ia ai me se fu in taso se talo mo se tato watunu alongo ati mata mo fie foyo o me o lo fata se ia fata uva a se tato sunu ai uno sulu lima ne tu te tele o au ai fo no tanga tato tu pe ile tu e fa manu na a lo fa ilunga Samoa ai mai se foi o lo mafuta fata si mai la tu ia mafuta ile lo fa le tu ia o mana ona lo matua ni me lo taimi fa mo mo walele malolo ni se fi ia le atua aleluia fa mai le fionga le atua salamo se lau se fulu tasi le te faita o mea wa fai ai ova o mea te tele lava ia o lo sa ilia ila to u malava o e fia iai o mea vi ia male mata ngofie
o ana ngā luenga ia e tu mau fo ila nā mi o tonu e whaavavau. Amen. Iova o aula mātou ta mā ia o le vi inga mātou te sanga vivi ma sanga si i oe le tumutumu le atu ai. E hui ina o mātou o atu ma mātou lisi o mātou mana onga. Ai mua la ua fio ta mama lo ma tautia. Whaafatai o se tina e tali tonu i la ua fio o i o luma la na lisi le atu ai. Le vi inga le atu ai ona o solonga manuia si whanau na au mai lea vai asa. Aleluia. A o si ana tama o lo tausia ia le atua pa iatu pa iane. Le atua ia penina. Le atua mawale malosi au wha malosi atu mama ia te ia. Ia wha pena ona ia talia ina. Ma mātou sanga wha malosi atu pe au wha longolongo mai. Le atua. E ia i le atua ilona grandmother. E tali tonu ilona grandmother i le atua. E tali tonu o mea umana le atua. E ati li ailona una whaalo to tele ia le atua. Si ana whanau, ma whanau le atua. Ma tu te si atu e tau, e uma e afia le nei te talo o e uma tutupu mai alo nise. Le atua ave lolo wana le nei. Si ana tama i Canada. Ro i ai le atua. Si ana whanau salalau. E o la iti o lo a onga grandchildren. Ne o lo o a onga mawalulunga. Whanau o lo tausi. Whanau i le fale. O a umanga luenga whea ngai mai lato. Tamata i tasi ma e asi atu. I lo umana i lau taimi le atua o whaamanu ianga mo i lato. A wā le atua o le ave loa ai leo lo wanga le lei. E tusa lava malo fina ngalo mo i lato. Tama wana au maia le mātou te talo lau tele le nia fiafi o Samoa. Ma le fono tere o lo whai ai. Ia o ai mātou tama o si atu la i titi le Pasifika. Ia au mai le ali. Le li tele le tupu o Engelani. Ia ai ui i lea le atua. E le ai o mea e siri, e le ai se tupu e siri ia te oe. Ai mātou te tali tonu fo i le atua. A o wheanga i ai, a o sila ma va ai, sila mio i le atu nuu ma mea ma. Fa aloa longa o le afa i le atua ia mana. Ia mana lana sila ma lana va ai i le ia mātou wanga nuu ma mea mātou te ta ua e whaataua ina le atua. Ia alu masona oso le atua i oe. E le tasi se Pasifika, se nuu Pasifika walu i ai, wafio i ai le atua. E mātou te tatalo, ia ese fo isi na oso le atua e alu maia mai Samoa. Ona e ese fo i a mātou wanga nuu e iai fo ina i mea mātou te whemitai ai. Le atua ia whai lea maona oso le atua. Lana whaamanu ianga le atua o ia o lo tu i le foe i le atu nuu tele o Engelani le atua e Peletania. Le atua i le nei taimi lana wheanga iai ma le tamaita i Palemia, sui Palemia le atua. Ia ma le vangai, ma sanga vangai o le e kālesia uma pe o le mātou va ai atu i le sangisangi mai o alatou pesenga le atua ia i loa fo i o mātou tangata le atua o taimi matautia nei mātou te iai o taimi e le mlau maua le atua o au taimi le atua ia file mu ai ia iai se file mu I know e ia iai se file mu le atua ia ese atu. Ia avea le asia si atu le atua. E wha file mu ina, wha aoso fia ina, wha angaia itia i mātou. O tangata Samoa, ila mātou tautua. E le ngata le lautele o le atunu. A inga, ma e o lo whaia upo a inga. Le tatalo le atama. E ala atu ia ke risolo mātou wali. I wha amanu ia nise mana tatalo le atua. O mātou wole atuai. Amene ma amene. Glory to God. Ya whakatai rau ia tua. Au sari pea fia ngaro pa io le atua i rungo o urua mga ruenga ki tau pe ngai ai. Ia maua pea le fia foi tātou te mafuta taru i rungo le atua. Ape foi sunga ia wao ia taito. Ia maua pea le manui o tātou ainga taisasi. Mana alofa. Tua, foi tu foi a inga pui malsia o no ya nga pa ia le tua. Atu mosi le mune le po. Ala o vivi le tua tatu roso. Sua fa Yesu. Amen. Amen lo nise so foi o el tinale uso. Ia fatalo fatu tatu bal aulunga le laina ma lo le on sai. Amen. Ya fatalo fatu ya tu. Fau. Talo fa fau.
talo fala ma lo so I fu mo malangi ma o tai mai fu lo so I fu le ya so talo fu talo Hallelujah. fa tai mo fa ma lo si o kalvana io fio pa ia le tu ro fa ma lo si be pe io ma to lo to ma nganga ma fu fa u le a vai aso vai aso ia lava le tu a va ia o mana o ma sani a siro ma tu atu o au ia o na si da fia I o da ma tu o so I fu ia I dava ti la fengata o fo le va ai o fa le tonua a lo tali me pere tu fa en fai tau tu spa ia de a ia pere tu se fa da fo mara tu fa da fa na o e ma mai la tala mai ia na o mi al tano mo la to mo pe so tai o lo mo wa ma to so tai ga le tai mi bare tai o mai ai ia e mai se fo se fa na da ma fa na nei ai ngolo ga lo mo ga lo ga le tu ma fa lo se fa tu ia la tu ga lo ga lo tu fa ta bla ai mai se fo o matou ainga malava na I uso tu angane fa na malato e ai mai se fo tono matou I kalesi na ta mama tina matua ro mo pe so ta iga ta la no fa so tu fa ina I fa maro si tasi ai fa fitai lava bo me malava dai mo o do e fa manu ia de tu ia o le Amen. Ja, o dua neta. Leia fiafi. Hallelujah fa uvi ale tua. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Fa mai salama selau. Yo vai ele lei lava la o fio. Olo wa lofa fa maoni. E o atu lava ile atu pulanga. Male atu pulanga. Hallelujah. Awa wa matu fa longolongo atu. O ka se tele le atu pulanga o lo itu tonu o le mana onga wa e au mai fa saitina. Hallelujah. Ia lava la o fio lo tau longolongo fa mai la tala tu spaia. O fetala yatu Yesu, Elena o mea ai e ola ele tangata. Hallelujah, hallelujah. A wafionga uma e pa ma tu lei mai I lona fonga. Po fonga I ole atua. Hallelujah. E ola ai le tangata. Paftai awa o ertinata ulongolongo. Paftai fo I ole tinata talo. E tu samara fionga pa ia le atua. Fema yoto sa ini mai talo an pongi. Hallelujah. Paftaila, fai mai afionga le to e uia na matutua I latou, ai fua mai pe lava. Hallelujah. Hallelujah. Awala, fai mai, fauta, wa o mai le aso, wa o nei fo I ai. Hallelujah. Hallelujah. Fai mai olo o sa ili atu, I e olo o tapua I mai I ateia. Ili anganga ma le wha maoni. Ale wa e bala au mai. O oyo le tina ete wha maoni ile atua ile taulongo longo ina. Ma le au mai au lo a inga. Ele o ia I mātoula se pule e whai ai wa tato wo atu ma le whaktua tua ma le tali tonunga, hallelujah. O lo o a fio le atua o lo o soifua e sila atu I atu. Amen. E whafufonga atu I o mana onga, hallelujah. Hallelujah. Ia whamanu ma whaane ina lon suafa wafu. Ele puona a au. E a apatu, e a pane, e a paifo. E a ia ina fo I fina ngalo maloto. Aile ngata ilea. Lo mata watua. Se e whamanu ia le atua. I le whanau o e o lo whapena ona e balawina e tala ina lo fina ngalo. Ia tele ni nganga. E a ia ina ma fo I mai. E fo I atu I atu o ele atua. O I lātou o lo ta ua mai o lo ngase, hallelujah tama. Ia o tama. Ia anga le leia tili lau fio tama. O o le atua tari tatalo. Hallelujah. E te whaafafonga ina tatalo o le tinale nei. Ai leo ua matoto I whao popo a tele nei a fiati. Ma le anganga e whaatua atu ia te oi. E te whaatupu ola o ia e pei o le la au e tu toina, e tu tonu o le whaatoanga. E ola, e fua, e manuia, e whaonga ina. Hallelujah.
Ia vi ia ai o e lo mātou tamā. Le tua tamā, anga le lei o a se mea ua ngalo ona o tā ua. E le se mea o ngalo i lau fio o lo e whafafonga ina. Mea umana ia tā ua. I le su wafa manu malo Yesu Kiriso. Io e tamā, o i lato uma e ua pula pula la ngoto lo lato soifua. Wa le mawhai ona ia ona fio wa i le atua. Ai le lei o Io e tamā. Ale o atu lava lo fa maoni ele atu pulanga male atu pulanga pe na efecta la ai ele se la mole na se la amen o ka so fa maoni tama time fa manu fa ne ene ina le swapa yova fa mani ele tinali nei le nei po mole malo si fo via po o la fo manatu fo o wile lei o Yesu e fo wai me uma ilo swapa Amen. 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 Fa'au. Oka. Ia deri. Aleluia. Kaisanga. Tadi todo walo male pada talo sanga. Sanga salobe. Aleluia. Dai o dei ja siasi tato. Amen. Ia deri. Ia fa'afitai lava. Ia lava no swapa ia. Ia. E taivi bare taivi. Todo ia fa'afoga fo. Amen. Odi fa'baudi ia fa'bada le upu. Yeah, Dalo tavi uma. Amen. Ia tavi foi o lado foi ia ia. Thank you, Jesus. Ia leo fia wala bala pata u da bala paduia. Paduia foi ia taito balo da u ia to atoa. Ia. Paduia le tu suga da wow ia foi se lava o. Tai lava. Ia o fa la. Amen. Thank you, Lord. Amen. So ifua ia fa'u. Do fa ifua. Fa ifua. Fatalo fatu I lewa ile laina malo lava le ono sai. Amen. Talo fatu lo me. Talo fanina o ke loa ke le alo ono sai. Malo saulo ia. Malo lava fa malo. Ia. Amen. Ia. Ia foi le tu le fa malo. Amen. La le pia. Ia. Pasai foi le sunga ia tai tu molo apa no. Amen. Ia mo le atlenga fa. Thank you, Lord. Sanga na vayaso. Yeah. Mo au se wainga mai se se e kalesia. Amen. Ai o mana o masani lava tuina tiluma. Ni fanga ringa se tomato ina. Amen. Ya pa malu mal no falo. Ya mai se se e kalesia to malava. Amen. Lo le kalesia na tamati na matua. Thank you, Lord. Fa now, fa wina foi. Ang mga luwing sa ngai manisi. Amen. Ia vi ia le atua. Sana. Le whanga luinga fo inisi sia o ekalesia. Lo whatau tulia pe mai tunga o nei o langa. Hallelujah. Ia mese la tu uma o whatau tulia I tonu mauta ngase ngase. Ia mese o mauta malawa. Tu ina tulu matato fo talo. Mese o au tinama nai o ainga umalawa so se tu o lalang. Masamoa, Mrs. Yapana, Glory, hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah, Father. Amen. Yeah. Ina tu pese o ainga Samoa fa mun mole. Malanga tu nisi nei aso tai au fo ina tu nisi. No le wala au pa ia le tu esi tasio tina fo ia. Nei ainga. Ina tu luma tato fo talo pa mole la. Amen. Thank you, Lord. Mantuane ya le au malili. Yeah. Ina sfanau. Ya umana ongana tu ina tu ne tu lava mun mole lava. Hallelujah. Malo lava. Ia talo fai malo ia te oile uso tonina la na wailuma o le atua laulisi, right? Amen. Ona o tatou laina ele tipia lau ko pe whaititia le tāua. Amen. Au le na wailuma o le atua. O le awhaitau le awhionga le atua. Ona o sa o I lava le whai le tātou te talo. Whai mai o lo whaapea ona whetalai mai o le ua mawalunga ma ua sirisiri. Amen. O le awhio e whaavavau e pa ia lona tuafa. O te nofo le mea mawalunga ma le pa ia. Ma te no nofo fo I ma le ua momomo ma ua maulalo lona lotu. E wha mawhana whana I e ua loto maulalo. Ma wha mawhana whana lotu. O e ua loto momomo. Io vau aulu mātou ta mā o le nā ua ioma. Le atu wae ta I matau tia ua fionga ta mā. Mātou te tau tala le
le atua ma le matau i o mātou loto le atua e matau tia o fionga. E whaalongo i ai le awhawhine o lo o mafuta atu pia i la wafio le atua. Anga le lei so se tuli manu o lona a inga na tau mai le atua. Ai mai se lava le tamai a whaamalua le atua. Anga le lei le atua o se tinae a apa, o se tinae e tilo tilo e asi le atua. Le atua whamanuia ia o lona tausi matua le atua e. Anga le lei a whaamalua si ana whanau i tu e whaolo na a inga e o lo tautua. Whaamalia ina lona loto le atua e. I le tautua si ana whanau i o le tūla i fo i whaama e i le e kāle sia ni tofi. Ia i la wafionga lau le mana ia mana wafionga le atua. Ia ma whaamalosi e ave atu i e o i tutono le e kāle sia. Lona a inga o lo salalau le atua e. Tu e wha Samoa le atua. Ia ai mai se le lalolangi. Le atua mātou te tatalo asia si atu le atua. E peina mamafa mai au fionga le neia fiafi. Le loto maulalo ma le o le tangata ma le whaamafa na whaina ina o e ua loto momomo. O se tina loto maulalo o mātou maua atu o māsani ai fo i maa ua. Le atua e. Le atua mātou te tatalo. A tonu olo na oso le nae avatu wailana tatalo i luma. E te fia. E te fia i le mafuta atu. E te fia i le malama le atua e. I o winga le atua. E te fia i le ua uma ona moli mawina. Lo wanga le leilo na ainga le atua e. O anisi mea le ita ua mai e tonina le neia fiafi. Le atua mātou te tatalo whao popo atu. I ona mana o le atua na mātou whaalongo i ai le atua. Ona o ke riso ua mātou wala au atua ai. Amene ma amene. Nina. O le a ese si upuru ngā purwhaktai. Le atua le lunga luenga. Haleluia. Whangia le atua sangfua i pia le ula man malo si tino. A sisile le anganga o wala wapea ngai ai. So se tofi matiu te o wala au inai o lua. Alo fatele mo taito. Ia sisile mo o lua. Thank you, Lord. Ia maia lava ngā luenga nei po. Ia. Pasaifua. Saifua ia tonina? Pasaifua. Ia. Ta lofa te wala au lunga le laina ma lo le on sai. Sau no mai ua mawatu. Ta lofa? Ta lofa le au. Ia o le ua mawatu. Sau. Whakalofa kia ke urua whalkua. Whakalofa kia ke urua whalkua. Ia. Ta lofa le au malili ma le ainga. Ia, manguia ngai kula fiafi. Ia. Ole. Afkai mo lo wa ngoa. Ia, ia ina fa le tonu i leila. Ia. Ia. Ai mawa ole pe wo ekore anyway. Feta lai pe tala no mai le au le ma watu o tu lo ai o ia ni fa le tonu. Ia, fa mangalo o me fa pe ai tala no mai o le wo mama watu. Ia. Haleluia. Whakai wa mawala wangoa wa. Ia. Haleluia. A koe fo imanga o ngi ai nga wa. E o lua e polkala me o nga umisia. Ia. E o misia o ia Jehova. Ia. Amen. Ui ko kuongi a ko ufu me o pole sko inga ku wi me nga o si me nga. Ia, amen. Ia whakai mo lo wa wangoa. Ia e me masangia. Molia kula nga whaakai a ke uru wharku. Whai uru masui wa i o kako makai laki. E mako ke mori kue ai o mako fi kama whaare kong whainka. O pupua ngama me lei a koma me whaare kong. O urua i ke rua vai marima. A wale vaa maro kako wakua. Mora mele mora koele nga whaakai a ke uru wharku. Kuspo i mo onga sa wakure. Ko vai asu. Ia. Ia e ui anga e rei. Ako kore malo si au wa ia suru wa ia le loko mreanga leo le ko ye fo yo ai nge o ma ki ma ia fa taita ma o fa kar sanga inga lava o for ko se kalo mo ila ko uma lava ia ole ko fa ya kere u kai ra nui ia fa pe fo si ko pingi lo rin ko nge ia fa fo ri chaki o la ko ngalo a fi ma yo kingo ia mai se fo ia ngisi o le whangau, ia ma pusua, ia ma enma, la fo whalenga kai, ia, kui ngā ku uma lava e mako uma, mai se o ma ua, o ma kua, ia fia e mai o, mai hoi lo whakanga ka ma kua ringi mai kere. Ia, aleluia. Kui ngā ku uma e kako,
fon karo ngai kula fia ya mai sia mako pepe kiki le roi le wa o sabali le waru ka sanga masinga rua moli wala nga fa kai ka sanga sakula e kama ki wa aya foringa lo for kama le langi ile ula vale ma fen ka de wa kai mi anga ngi le ai fa kai ide lo for ma anga le o de wa lo yo fo ia wa mai pe ma ro si ile ringi Aleluia. Ole mele mole kwela nga fa kai ya ke o for kwa fa pe fo in kuinga ku siu ko fingi ki akongo nga o ma ku nge o akonginga fa ku ye le ko ma ki akongo nina ya ale fa ma ainga ya e fa pe fo ia e olo mo e ma fianga wo ma e ma sang ia ako feiro ilu mo le ko e ka ko ka sang ide aso ma le aso ia o mo nga o i ma siu ka ma au si fa yo lo fa lo nga ka ma ko ole a course full ko sang ko ingo ye ile ngo fanga ka ma ku a lo pule lo fa le ko lo nga lo fa mo nga le ile so i fu ma lo si ko in Hallelujah. Amen. yo on mele ke vi ia ma fa ka ile lo fa le ko nga le Amen. ile ma ko le nga ka ya ke ya ngai kamam ki nga lo la ko ma fu ka ile ngo fanga ya e morifo il fa kai ye o lo ko sia ila ko ro fangia la u fio kama o ai so fo la le ma lo si kingo a war fa kingo ngola pe au mga ruang i le ko singa o mako mako a pe ngo ye ko mo nga do yo mo nga fa kai or ko ngai ku nga ku ka ko ma fa ka ro ngai ku la fia o i mo ko fingi ko kasi samo ya Juliana ya o yo e fa pe fo si so le kiki a fonki Yoangi olo isamo umalaua ia mangkua pe la ko ka sanga ngai kula fiafi maro fa lo lava afkai Glory to God. Hallelujah. Fa mai e o to uma o e fiinu o mai e ia le bai Amen. a toma o to wale ni tupe o mai ina fatau ma ai ia o to o mai lava ma faatau le waina ma le sua susu a ele ai se tupe aleluia ele ai foi se tau e faata wai faftai ele se tau e faata wai awa umana faata wina ele toto pa ia o Yesu Keristo amen amen aleluia ole bala au mai alo watali ile li elo matou tuma fai mai a wafionga ia o towo le atu ona foa ina mai ai lea ia te o to praise the Lord ia o to sa ili ona o to maua ai lea ia o to tuitu iatu ona ta tala ina mai ai lea ia te o to aleluia hallelujah hallelujah amen ese lelei o le atu thank you Lord o le atu ana te tali tatalo na te tali mana ona te sila fia mea umalava a o le i o le atu whanea na fionga ua uma ona ia sila fia mea umalava ai o le mea o lo fina ngalo ai o le mea lena e whai ale afia fina nei o le tō laulawina o mana onga uma ma i lata uma wa e wha leo ina o lata manatu aleluia mo lata whaingata o puapuanga aleluia ile suwafa manu malo Yesu Keristo o lea ua whaafafonga ina ele atua lau vala au wa e tō laulawina i lata uma o e mātutua se o lawe de pepe aleluia yes e se le lau tele o lau tatalo e se foi le lo loto o lau tatalo ma umana o ngā watu ina mai wa e sa ili mai e tātou te tutu fatasi wa ona fionga fa mai to lua pe to tolu e bala watu i te ma na te fafonga ina matali mai ia le wato atele tato o le vi inga le ma le faaftai e whamanuina le swafo yoba o e olo i atunu ese atunu i Samoa o e olo i tutono maotanga se ngase le li ielo matutuma ia apa ifo ia yo au faola au mafanfana aleluia wa ete avatu le file mu ete avatu le oli ete avatu le malosi fo faaftai ono le pepe o ta ua amen fama natu ile ainga aleluia o le feita pe atau tar so pepe
Aleluia. Whaailo aile ola mai le atua. Tala noa atu ia pepe. Alo mai mo. Ile suwafa manu malu Yesu Keristo. Aleluia. Ao ia ele pese. Ele le Yesu. Aleluia, whawhitai. Pese ilo watari. Ia vi ia lava le tu whawhitai le nei a fiapi. Ona umana onga umana e ta ua mai. Ai misi whautina ole ainga. Ia lili. Whawhitai ilana whautua e alofa. Lana whautua na te loa le atua o le pule o whamanianga uma lava. Amen. Ai mai se o le tama. Ia lata ui loa foi ona ava i le tama o le ainga. Ele suwafa manu malo Yesu Keriso. Whapenana fōa ia tu le atua ia ante oi. Le mawhauwhaunga e tupu ai whamanianga tu tono la ainga. Bati e te oe le poto e le ngata e le poto le awhionga le atua. Ai e whapena foi ona poto e tusa ai ma le taitainga o ainga. E tusa ai ma le tofinga ua oe o le matai tu tono le ainga. Ia oelo mātou ta mā. E te talo ina fōi. Ina ia whaafofonga pe whapena. Ona whaalongolongo tangata. Aleluia. A e te tautala atu. Ia e tautala atu ma le alofa. Tautala atu e whaalelei aini vai ese. Ia o Yesu. Atunu mamau matunu ulata mai. Sa moa mani usila nei. Le atua. Whaatafe e iau whamanianga ilo wantali. Ima le ainga. Umalaba. E ala ilo suafa Yesu. Amene. Amene. Malo lava le auma lili. Ia whaafkai kere ia ke urua Glory. Hallelujah, kula fiafi. Ia kongo le uru whalonglongo mai le leo le ri. Yo ele roi. Ia fio langa ke yo fio. Vivi. Kui ngā kui e kāru sanga ngai kula fiafi. Amene. Yo Ia. Ole mele mule koele ngā whaafkai kere ia ke urua whalonglongo. Le ai lava se mea mako ki kau iai ruruanga le reima ruruanga. Glory to the mana. Ele fuanga ma whakakau. Ia e ke rua kau. Sisi mai lava lau rua. Kaimi o lau rua por kalame. O mele mo le koele nganga whaakai. Whaakai fo le sunga le awa ore. Amen. Amo masalo fai e le awa. Vai songa moanga ngofo ngā urko alu lako fale. Lai talo mai. Aleluia le atua. A kua fo ngai le mau ka fa salau ia fa peonga ku muri ai ngai le lofa malanga le yo ka mau le lang ia a fo i vi ngai lang a fio vi ia o rua ka ko fero ai ba so soi fo ia le tua soi fo le au malili soi fo ia amen ba soi fo malo le tapua i fa malo ye na vili mai tu lo ne te iwa wa ele to ai toi vala au mai pia ai ua manatua ele nei taimi nai tina e maasani ona vala au mai ua le toi whaalongo atu ia e te talo mo i la tau le nei taimi a ea sanga ai fo ia nai uso o te talo o nai a tonu o whaafafonga mai po ngase po ha mātou te tatalo ele nei a fiafi e o vaayal mātou ta mātou te si atu o lo whai le nei polo kalame ma lātou polo kalame fia mai iai ma tatalo mai po ai o fia maua lau wha malolonga po ai o fia maua lau a si atu se upu malu se upu wha malo si le atu ai a whe atu au ina atu ia te i lātou pa i atu pa i ane pa i ifo ia i lātou ma whanau le atua o oli le si mātou te manatua le nei taimi ta maa e mai se le tele o nai tina le atua ia iei luanga le lei ia e wha atua ini mea o lo fia maua i te tono a inga o le wha atua ia tu maupea i lau fio le atua ai le atua tuli loa ina i lātou i lo wanga lei le atua i lo walofa tu noa i taimi e mana o mi ai oe whaafitai le atua whaafitai e te tuli loa lava le nauna watu o le tatalo lea ia lātou ia ke riso lo mātou wali amene ma amene amen ia o lea o iai le tātou wala au sau noa mai lea o lo ilunga le laina ia whaafikai dawa ia ki oro whalikua o whiala whanei lea ia vai mwengi ia mawhauwhau ia whiala malos au noa ia whaamone o oro whalitua ia e mwhaangaro ka karo mai mai lo ungi fōlea o le mawhaingo o whise au e kai au wala whale mai o le ara le lo wara au ako ki ngā kere ia pe ngā wala o ke ki oro whalitua ia lo whangia si ka karo mai mano ka ngifo whaamole mōle lava Hallelujah ia whaftai ua mau atu ia lo mana onga tina e te iloa oi ia
Ele o tu la fo ina o ele tua. Ai. Peti ngā po ame o atuwha mai o te le tu la fo. Ina lava lau. Ia oe. Amene. Amene. Amene a wafoi. Olo o iai le atua ma oe. Ona e talu ai o oe o le tina e te ana i le atua. O le mafuanga le o e vili mai e fo. Ona o e sila fia. E le leile tātou tutu whaatasi. E a batu mana o ngā i le atua. Tama e a wha mole mole. Pa iane pa iatu pa ifo a au. Alleluia. Ile ni folo wa fini. Yes, thank you, Lord. A batu ele loto fia. Ilo suwafa manu malo iskariso. O se mafua anga i whapena o na wha labe le ni folo wa fini. Ia ese malea. Glory to God. Tama ia mawasana mo e file mule nei po. Yes, thank you, Lord. Ioe ave esele tinga. Amen. Oi e mātou te o iai. Ioe. O lo o ia te oe upo le ola. E tau ta lātu wai ai le mana o le swafo Yesu Keriso ilo wa fini. A batu le fia ilo na loto o wa o le loto fia o le vaila aua o ngā lea. Aleluia lo mātou ta māpa iai. Ia whamawhana fo ilo na loto. Yes, thank you, Lord. E le swafa manu mali Yesu Keriso to tonu alona fali. Yes, Lord. E ta talo ina e tutua i angelu ma peruafi. Yes, thank you, Lord. E leo ina alona fali potu ta itasi uma alona moenga. E le swafa manu mali Yesu Keriso fa pena fo i ma le fanua. Olo otua ilo na maota vi ia oilo mato otua. Yes, thank you, Lord. Whamanu ma whanene ina lo swafa tama. O a ao ma whanawhana, o a ao alofa, aleluia. O mana e feta la yo mai, o mai a te au e ma whatia ma tinga aina ia venga. O e ma lo ai. Aleluia. Whawhetai Yesu. Whawhetai anganga pa ia. Aleluia. Le tama pa ia e wa mato iloa. O eo le tama e alofa fua. Ma alofa muti vale. Thank you, Lord. Wa mato. Te talo ai, o loa lofa tūnoa. Tama, pai atu ai mana i loa fi. Tai tele lava i ala ia ke riso Yesu la mātou. Vala au whamole mole lava tama. Amene. Amene ma amene uso lo nise. Tai o Fialofani. E mori atu whaftai tere a te uloa futua whawhengaina. Kota katara mana. I ma po asfula i leo mai whalongolongo atua. Ai au teime tau o ai whalanga luenga tua ai. Ua wangai atu i a inga o whamuri mai se mai whawhenga. Ia mantia o loi lungo le ana. Ia whaftai. Uloa whale tua whaaso i fua o lua. Fialofani. Tai lawa, se fua. Talo fa atu ile o ile laina sauno mai. Talofa. Talofa lava. Ia. Malola. Kaya kai kombolo wa bangua. Haleluya. Malola mate. Nga due ngia sia. Malo, fa malo lava, fa malo foi. Ia o ule sa o bilia ku vai kai nia i mako mai yang koi fa po sa mo. Okay. Ele ka oko a le no bilia koi mo lo a ngo kal. A kaya mo kal sanga la vai. Mo wati o malos ki. Oh, Father God. Le kinga ya lo val. Amen. Alo vale. Oi foi le sauno. O Tanielu. Tanielu. Sauno pe. Malo. O fa kaya mo kal sanga. Aleluia. Mo so kaya ya ila ho ya fa so e uia ngale ya la embosi o so ifua con wa la tingaro le ko fa po lo malo. Glory to God. Hallelujah, Jesus. Ai sikar sanga mo si o mako ole kolua le kuloa ole kuangangi o mako ai. I ai fa kai mo kal sanga Tikalo sanga mo yama. Mayo ko fa fa nga wa ngayo ko fa singe wenen kongi. O sio ko fingo melema. Makau me sa mo la fa nga wa kai ko luai i wenen kongi.
Amen. Ya, ai mai se o anti ra o ko ya o ia ko e ka ka le ai ngi da so I fu mai. Glory to God. Ma ni o ma ko ngi ma lo ngau so ya la. Ya. Ai fa mo le se ka sanga hoi mo. Ya. O ia ma le fa ngau o le fa ngau. Thank you. Ya. Ia ai mai se ngai o ko fa fi o ma la vai au se ka dia. Ya. La le lo winga la ai ko kele. Ya. Ka sanga mo ya ko me se fo ia se uso ia ka pisi ma ka uso ma la fa ngau o tau pa mo le la wa ya fa kai ya mo lo wa ngoa Amen. Malo lava. Malo tanielu. Fa mai le fionga le atu la fa tawina. Ona tatalo ai le mo e mo manao. Ona wana una mai o ia ya te au. Ona mea lea o te fa aula ina ai o ia. O te wha malu ia te ia ona ua iloa ia lo uingoa. E wala au mai o ia ia te au. Ona o tali atua i lea ia te ia. O au o te ia te ia le puapua ngā. O te lawe ai o ia ma o wha atupuina lona mamalu. O le o langa wha afua loa e malie ai o ia te au. O te wha ali atu fo ia te ia. La ufa aula tanga o la le atua lea. O le salamo le na iwa tasi. Ai ei so taimi alu e whaitau o lo nau. Ia malaulisi na au mai. Ia o le atatu te talo tu atu I le atua. Ia wau au le mātou ta mā ua e whaanongo, ua e whaafofonga le atua I le leo lo matali I le atua. Vala au mai whaafetai, ila na vala au mai le tina o le a inga ia alo valu le atua. Mai o lo o maua lava. Lo maua lava lo na soifua. Ia o le ana mātou whaitau atu lo fionga o oe le atua. E te whaatupu le malosi o oe te iloa, e te sila fia. E te sila fia mea uma le tuai. Le tangata mataimi le tuai. E o I le to'olua o le tuanga, e to'olua o le tuangane o lona to'olua. I think whanau atua whawhine I Wellington. Ia malona auntie ma le whanau. Ma tua whawhine uma I Australia. Ia masiona uso ka pisi ka uso le atua. Ia mai uma tau. Ia tani eru le atua. Malana au mai le atua. Ma tau te tatalo le atua. A tonu e te lea o fionga ma le whaita wina le atua. Ai a tonu ia whaima mea e fia sa ili maru e toi tilo. Puia na whaita umai e tina ia te au linia fia. Ona whaapea atu leila o fio tamā. Au mai mo au mea nei. Au mai mo au le atua o te tali tonu o fionga ia le atua. O te fia maua mo au a inga le atua. E te pai atuai, e te pai ane ai le atua, e te asi atuai, e te wha malu, e te wha tūlai le atua, e te wha fia, a watu le oli le tangata o lo nau I la wafio. O lo vi inga le atuai. Le atua talo sia I tani elu mata utia I la wafionga le atua, lo na ingoa le atuai, se tama mata utia I le tala wha solo piti o le tusipa ia le atua. Sa ili ai whainei mea e tau atuai le tangata, e tā ua lo ingoa, e tā ua oe, e tā ua upo lo whai atu. O na alu lava leo ia ma vae nei mea uma, ma whapea tamā, o au lea. Whaamala malama atiri mai o wafionga ia te au tamā. E uma e tau ia te ia le atua. Pei ona tō lau atu. Ia o ani ona moe mitinga, ia whaau popo ane le atua. Ia te ia ma le a inga atua. Ia maua ni tala fia le atua. Pei ona mātou whaitau pea, lava pea ia wafionga. E iai lau taimi le atua. A o loo lava le wha moe o loo mātou wha alongo atua. I lana vala au mai ilona leo le atua. Anga lelei pea la wafio le atua. Ia tani elu malona soifua. Ia ma le tautua ina o lona ainga. E ala ili tatalo. Ia ma le ala ili sa ili la wafio. Ia ma le alofa. Le atua le alofa te lele la tau te iloa. Ta alofa ai fo o tatalo mai tani elu. O le tatalo lea ta mafa atua e la wafio. Pule te tele le atua. Ona o ke riso ua mātou wala au atua. Amen. Amen. Tani elu. Talo fai. Mo kalsanga. Ma langonga ma paua. Wa pa ponga le pua ka kalsanga ia fia. Ai ia lava malo lava fa malo losi. Amen. Kai wa kula kalsanga ai fa maria ku ya o ki au le kala le.
o au le ngari ka o ko ai ngan mo ngau ke ro ko fa ngala wheelchair ke fa alwai kalo fai well yeah so si o ala mo lo malos amen kai mo me o ba kai nga le kai le lo fa hallelujah a boy me wa a le au ye se fa kai ya aua a ku ku ko le wa ya ke o wa ya mawalo malo si ya tiri tani ele kai ele ni mangu ya kai ka wi mai ele ku lu ha le hallelujah ma ko e su wa ku po ga lo fa ku foi ile ya taito ya taito ya tailava ku o voi nga lu na fo ia inga ya ku pui mala ve ai le ku ai mo wala ya mo vo se malo lo nga mangu ya ni po ba o ni mala mangi po nga ai ka ku ko fe do ai le va ya so pe afingalo ya amen hallelujah wa ya ku ya ka ko wala male malos tailava ya le vala auria fa kai ke le la va oh glory to God ya so fua ya tani elu ya se fua amen amen pa taito se fua ya i whaatalo whaatu ia onu sae mai. O lea wawa noa le tala ina sanga, mo tata talo whaapitua ia tate whaonga ina ili taimi atu atu ia oe, ai mita i pia le tala ina ia ma whai fuafuafu ina di o tue ufi atu nisi ta talo. Oh, glory to God. Hallelujah, Jesus. Tu atu ia oe. Ia te talo atu mo i lato, olo o le ma whai ona, o mai lunga le tatou reina e po ai fo i lea ua. Hallelujah. Mo le ma watu ia, whaamali atu. Ia, talofa. Oi, o lea ua maua mai lau wala. Ia. Sauna mai, talofa. Ia, whastalofa atu so ele se kirisa nea fiatu. Ma lo so i fo maua mai talofa lo tu mama. Ia le atu ai mea maua nea fiatu. Estilmana i oro te whaalongo i tangata e saumar tonu. Amen. Ia le ali. E ta oto mai le whangu ele ngangpa i ero na loto. Tu i lunga. Tu i lunga. E wia nuk te le ala tu lunga telefoni. Au lo awai pe le nganga me wha moe moe. Nei pokalan matango fi. Whaftai fo i mortala moe moe. Omar whanau sa tu atui. Lunga lo telefoni. Vai asan te anei. Le li whamluia le atu ai mea oma. Ia le wha unga le ngangpa i o lua fonga. O lua si ufonga. Alu male mala stalo i le li. Tele ni nganga e malo lo matunga upea. Mo lona vi inga i whaasteleina. Le ola i whaavau. Oi, umana i au foina mai. Mo i sātou o lana whanau. Aleluia. Yo, atalo watu fo le stunga i a teito lo tu le foi. Ia, la talo mai au teito. Aleluia. Ia le atua i mea oma. Ia o le vi inga o umana lua whaafoi. O sātou vi inga whaatasi lea. E lea fiafi. Au mana onga pia tu ina asu whaamole mole na vai aso. Whaftai le atua i mea oma. Ia le atua i lona alofa, i lona pui pui la veai. Vi ia o ia i mea oma, i lona whaatisi mai, ma le tausi mai. Pui pui mai le mwhae le au noa. Ai whaamole mole, tu ina asu nei a fiafi, tasi o whanau, tu o lua se o lo nis, o le to o lua o lo nis, o lo nei ngoa te kitiona. O lo o tupu le tulo, le mata le ai lo wa ta tonu sta fa Samoa ya ta to Samoa matoli ya au fa tu fa solo tonu so pele sa Cristo le ta to lo ai mata tonu ele ai se me fa ta ile tua fa malo lo le tua me uma wa foi me mai fo mai fala au fa pa ie so pele Cristo mai nu ia mata tonu au wala mai fa malo longa le tua ya se o to uma fa na fa mole sua ta to fontalo ele nei po fa pensionis le no nai ngoso o lua fa wa wina pel fa malo longa mo ila ua pa sia la fa na fa mole foi tu ina foi artina se o fa na uma ia tu no mama le o la to ngoa o si la fia le sua fa mole tu na tu ta to fontalo nei po fa stai le sua ma usala
o lo manuia I lato uma I le alofa ma le anga lelei o le atua talo lava fa mole le atua fa manati o lato lo au wane ngalo le atua saifua fa mua le atua I mea uma lato te fai na maso va ai ma le ma maso te tonu I le paia ma le mamalu le atua le mavai e le au noa I lato uma foi o sa fainga luenga nei vai aso I whanau iti fo ia o onga fa ftai le atua o umanga luenga nei vai aso ma o onga talo le atua fa mole fo ele alofa I faia onga mal malosi fa pena na o inai whanau e la so mawale anga ngole ava mal matau ele atua soifua ma wale ola ma tup ma wale ola e fa va fa mole o a fortina fa moenga le asta pasi o mua le ta o tua o lo sila fiele atua o mana onga fa mole fa unga le nganga pa ia le alofa ma le anga le atua na tia tanga fa tau va ai si tia ma walunga le inga le atua po I mal fa unga lo na nganga pa ia fa ia me uma mal tonu me uma ia le atua mana onga ia ne siafi o ni sofia maua mana onga I so se mea va o le sami fa le mai o fa le pui o se tonu ainga au fa fonga me le po tu atu tato fon stalo e la so lo am tonu tato u lima fata o lo so I fuale atu e fa fonga lo ile lo stalo mal matu stalo e o mai fa malo longa male lo fuale atu e me uma mana onga ia ne siafi tu ina si le ngangole le ava Male faalo ala stawai ona lo safa pele su keriso faftai te lava Hallelujah. Amen. Maulunga le binga le atua ni fiafi o la pala au mai fa manum fa nene ina le suafa yo vai mea malaba e ta ua. Watu nu mama watu nu ulata mai o inei ni sila. Hallelujah. Ilata uma o ena ta ua ai mai se lamba. Hallelujah. Ia Kiriona. Yeah. Kitiona. Kitiona. Sorry, dear. Amen. Sorry. Ia lava le atua. Tama ea le sua whamanu malo iska riso oina ta ua mai e lau au auna. Ai mai se foi e ta tonuina o lo e se valawina. O lo o ia te ia le atua e. E whaafitai. O lo ia te oile pule male mana o le poto foi male ata mai. Amen. O le nganga e tau tala ina aia ua fionga po ai whamalosi ai le atua luatu male mana mai le fonga o lo wa fini li ia oelo mata watua tama ea wa o la wa fio o le atua o atua o Yehova ua fetalai mai o ia ma ua wala au mai ile lalolangi ua wala au ia te oi fo ile nefia ai le mea e alwa e ai le la e o atu lava ile mea e ngoto ai le mea e alwifo ai le la hallelujah. Tala tu sipa ia fa mai o lo pupula mai Yehova isiona o le mea e sili ese ona matango fie. Aftaita ma elangona ale matango fie le wala mai lo wa fine. Hallelujah. Wa fo yo e la tu te ana fo I mataritonu ina la wa fionga o fionga e susuru mai fo ila tu e susuru e lo mala malama. Amen. Ia ila wa fio fa mai o lo wa fio mai le atua. Ua le tu ua e ia lona si ufufonga. A wa foi la fa mai olana si ufufonga. Hallelujah. E longolongo a fa mai e maa maai. E pei o le afiona luma. Oh, hallelujah. Fa mai o afionga umalava e mai le nganga o le atua ia. Hallelujah. O le atua e fa manuia, o le atua e fa pena. Ona ia fa atuto ifo. Hallelujah. Manuia. Mai lona lava fina ngalo e whamania ina ai ona tangata whamanuia ia te oi. Glory to God. E tu samalo vala wina le tu olo o iai. Talo fo itama ina ia whaialo fina ngalo ele ole loto olo wa fina. Yeah, amen. O mena te fina ngalo e tau tarangi e whaari ia. A wae mawhai, o e sa ili ate au e maua. Amen. Hallelujah. Wa te o ifo ia te ia te whamanati ia te ia e te whetalai ia te ia. Hallelujah. Praise God. A wai le lei o Yehova. E whamaoni lava la wasio. O ofo le tupulanga wo ia nei lo wa fine. Tai mai awa o fiong. E o atu. I lea tupulanga ma lea tupulanga.
Tele tupulanga wa ia ta ua lo tutonu le ainga. Ile si wafa manu malo Yesu Keristo. A vea o ia ma leo e tau longolongo. Aleluia. Ele ngatu fo ilea. A vea o ia o se tina e fesoasoani tutonu le kalesia. Whapena ona ia nofo a sauni uni so staimi mo ona valawina. Whaftai fo i olo talo mai mo i mato. E o ele mato watua o le mea fo ilea. Whaailo i ele o malamalama. Ele lele malamalama o i ova. A wa le malamalama e maua i mato. E ma whaiona tape. Ai o le sulu ma le malamalama. E whapena ona e whasusulu i ona ala. Aleluia pe tu lunga pe no foi lalo pe savali. Le atua. Ia fa pe na ona la ngona ai pe va ai fo linga ma le si fofonga o yo vai te mi te tala ilo a fini. Ia fa fe tai te le la vata ma ile ni ia fia file tua. E tu ina tu nei me umalava. Ole nganga fa ma lalo ya lo si wa fo yisu. Amen. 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 Tai sanga mo foi na manaonga. Tai salo me mole lango sua. E mai se sta o fontale le o talo umalava tu ase lunga o lo fa fonga ye umo le masa o fa manuia foi lea. Famia le tu tai me la tu no foa. E mai se le val fa unga le nganga pa ia. E le pepelo o putulo le ngana male upo. Famia forza o le tio. E nga ya sai to le foi. E la so uma fa fonga le po. Yo ia le mamalo le tu ala ya se o tua. Ona so fa pele su Cristo fa festai te la famiglia le tua to fa sei fuori la tua mamma fa sei fuori malo la fa malo malo atu ye o te talo mai ainga fa malo atu ye o tapo mai fa malo ye na toa ma vala au mai ya ma tole ni fiafi fa malo ya taito tu mai le foi ya ole ye si ava no ataito ya Olai tu mai lava e faile. E faile mata talo malo lava sanga. I tu sinana e faita wina. O le tatalo le nei. Pe o te wha popo le tatalo le mafofongo sanga. Ye le o mawhai ona wala au mai. Mata o te tatalo foi. Mata o te tatalo a tili ya te wha popo ia sanga. Mataito. Mo e lava. Mo e olo o iai pupua ngā mawhainga tā. E olo o oi. Mo a umani mea o. O le uti le fa soa ma fa le loto a inga o ngali o fa nau o a uma o le va ia tu fafo po ia le ita po ai le o fia mau lo file mu tama o le mo o to ma le ma fa alo ma le manganga ia mate wanganga ia utou maua ele nei afiafi le fionga le atua o le afaita wina a o maua e sesi tango e ave atu mo e se o lo fia maua fai maile salamo e fitu si fuluma le tonu nai fai upu ia lua fai mai o ai ea se wa ia te au ile langi e le ai fo i se tasi le lalo langi o te fia iai na o oe e vai lo tino ma lo uloto a o le atua o le papa ia o lo uloto ma lo utofi e whaavavau. Amen. Ia wa aula mātou ta mātou te whaita wina ma lo mātou nau. Ia whaifo i lea ma upu. Po lo lātou so atu le atua. O lau au auna o lo o whetalai. O lau au auna o au fionga o lo i te tonu o le tusipa ia. Ia whai mo le tangata le atua e. A wā a wha le tonu le o langa le atua. Ia i le whainga tā ua mātou o ia i taimi. A e mātou te tatalo. Le atua pule te tele. Le mata utia o le nei salamo le atua e. Vai mai e vai le tino o le tangata. E vai lo na loto a o le atua o laua fio. O laua fio e te whaatonu. O laua fio e te whaalata ina. E te whaosofia. Eo, so walu te tatalo la. Tatalo mai vo isanga. So walu te tatalo ta ma o le anganga le na o le mātou vala au watu le atua. Tutu i le vā mo le o le mawhai o na vala au watu. Po o awhita, po o awhainga tā le atua. Mātou te tatalo le atua. Ia iai la ua fiu. Lo file mu i te tonu o nei a inga. I loto mā nganga. Ia tiu wai le file mu le atua. Le va ai atu i le va ai ane le atua. Ma le va ai anga i lunga o la ua fiu lea le atua. Mātou te tatalo le atua. A sia atu.
i lo wanga le lei ma lo lo fatu no le atua o pongi mai le ni i la to le atua e ono le mato na watu le atua o mato vala au atua i le ni afiafi ono ke riso amen hallelujah sanga ma ya la fa yes talo ame amen la talo tu mo fana ya amen isi fana wale mafai ona faalongo i matua a mafai faalongo mai hallelujah ya ye foi nis fana watu ua ainga ona ole tu foi manga ese wa fa pena na a faina i ola tu wola hallelujah fa metala tu spa ya fa me i matua a o tama tu sa maona ala a o ina matua ele te ese ai fata o to lo foi pe ono amen fa mele fe to ono foi pumo o to le fana we ia o to fa longo hallelujah o le tu langi ele na o fana ula i tipo fana ula ka ilu suta sita usanga e o foi ya ta uia a fa pe la e ma tu ani se o mato no foi ya ta hallelujah o le mele fai hallelujah praise God foi mai ia o to fa longo io o to matua ile li awa o le mea tonu lea o le mea tonu lava lea metala tu spaia o le mea e tonu lava lea fana aue fe o to iai o to afonga mai o tasile mea tonu thank you Jesus ele le fo le ava i matua awa i fa leva ina ia so i fo ina ele atua Fai mai tala tu spaia. O le mea tonu la valefa mai ia e ava i louta ma loutina. Aleluia. O le tala la le tu spaia. O le udua i tu la fono lea. Wa iai le mea ua fola ina. Aleluia. Ai sea. Ia o le ase mea wa fua ina. Aleluia le atua. O le tala tu spaia. Ina ia manuia ai o e tama. Amin whanau. Pe mātutua lava. Po te o whiala u whanau ana lava i o mātua. Ava pia. Ava mo ele atua. Ava i o mātua. Hallelujah. Whai mai. Ma ia nofo. Ina ia nofo tu lu ia i lunga o le lau ele. Ba ai. Nono winga whai mai. E umi aso le soifua. Yes, Lord. Hallelujah. E le ngatala ile. E umi aso le soifua. E te fia i po ia e ava fo i mātua. E ba ai el whanau e o lai fo le whanau. E ava fo ia i tātou. Oh, glory to God. Whai mai. A o tauta mā fo i. Awane i tau wha ono atu ia o tau whanau. A ia tausi atu ia oa inga. Ma popoa inga ale li. Tau ia le upo le atua. Ai esea upo e tau i mātua i nisi taimi. A batu ia tala e mua fetu ure tamai titi fato a whai atu se tala le lei. Awala le i tapa a whai atu e whai mai a mi o fetu. Mātua ia ta talo atu i le atua ina i penana ia i fulea nganga le onu sa ia i tātou. Hallelujah. Glory to God. Ina ia o le tamai tu sa maona ala. Amene. Awa e fia i le atua. Fia le atua. To e fia tātou o mātua. Ta maa ea o le tatalo lea. Amene. Wha manu ma wha ne e ina lo swa whai to tono a inga. Ia ba ai fo le whanau. E whapenana to a anga mātua e te talo vivi. Matala tala le mamalu o lau fio. Vi ia o e tama. Whawhetai te le lava Yesu. Amene. Amene malo sanga. Samoa ele ia foi. Alai okay mai lava taito ma te talo. Ma te talo atu sanga. Amen. Ea o te whaia. Whaia sisi talo. Amene. Ia ole au whaia sisi talo. Ia atonu le atatou wa aianga i le long weekend. O le taimi o fia tangata whainga luenga o le amalolo. Ia o le taimi fo i o whainga tā i lunga o wala. Ia o le taimi fo i so ona whai le malosi. Ia e se itu uatu i le atua. I se te talo i o vau au no mātou ta mātou te talo ma si i atu no mātou atunu o New Zealand. I tu e whā, tu ni manu e whā. New Zealand mai lunga i taita i se i o lava i se i titi i le atua. I le alo atu i le nei vai aso. Le nei vai aso sa o le au mai mawai le taimi malolo ai tangata whainga luenga. I le nei taimi o lo i sa mo te mate le lopo o fo i mai le sunga le taita i alo mātou malo o lo i sa moa.
mātou te tatalo ta mā, lea tu wai lau ta inga mana, mo lo watunu ili nei weekend lea tua, mea fia iai, ia maua le malosi, fa fia ina, le maua le moe, fi le mu, malolo, va ayatu i ainga lea tu wai. Ia e mai se fa atasi atu i sauninga ia susa. O se o sa ili mo la wafio tama, ia e whaia fa tatala se awala, mo le loto ma le anganga le tangata, fai se mea fō mo hia, i le neiva ia se o se mea e taua, na te ilo ai o le Labour Weekend le tausanga lea, na o walua i le loto. Ta mātou te tatalo, mea wha pēnā, i le mātou tū i le vā mō tangata, sa ili, mātou te sa ili malo i le tatalo mo la wafio, o le malo la wafio ta mā, tatalo mo whanau malo longa, tangata whainga luenga, mātou te tatalo ta mā mo awala o le whainga tā, te le tala lea tuai o ewa manunu ai lunga o ala lea tua ona ua ovale tau mafa o ava lea tua ia ma le tele o isi mau whaafita au rita mā lea tuai mātou te tatalo lo walofa tu noa lea tua pa iane i le loto le tangata au le ioso i le taavale lea tua ia uane i ngalo tu la fono ia utangia lea tua leo malapata inga toi titi lea ise tuli manu e lea tuai se taavale i le whaamana tuina ia sao la mātou whai malanga atu le nei weekend ta mā ia mātou maua ni tala fia lea tuai whamanuia ngā luenga leo whamanuia ta mai tai mali i fō mai o le anga lurue le long weekend whamanuia uma lea tua o le atutu i ala ona o ngā luenga lea tuai ona o aso malolo o le a mātou o atu iai ia whamanuia fo i le meaning o le Labour Day lea tua o le holiday o tangata whai ngā luenga o se pine wha mau o ni sa ili ngā malo a tangata lea tua ona o le tangata whai ngā luenga ina ia maua so na mapusanga ta mā whaafetai i te sila fia toe asa saa atu i mātou e le lava mātou upu i isi taimi ai pa iane laua fio i so o se tasi o lo fia maua oe lea tua so o se ainga lea tua ai iai laua fio lea tua ona o kerise ua mātou vala au tuai. Amen. Aleluia. Ia lea tua. Whetai lava teito mo le mātou amanoa. Aleluia. Ia o le tātou te talo. Aleluia. Mō tangata umalava ua whapena o na whaangalo lea tua. Praise God. A whai mai. Ia o tau sa ili ia Iova, o le Isaia na elima sumale ono. Ia o tau sa ili ia Iova manu o maua o ia. Pai mai, ia o tau wala a wati a te ia, manu o lata mai o ia. O ka se matango fia o le fionga le atua. Pai mai, o lo lata mai, ma manu o ia le taimi. Aleluia, pai mai. Ia la fua i ele wani o le angalo na ala. Amen. Oh, praise God. E to atele o lova ia pe e manuia o la tawolanga. Ai pe tai, lea tua, wa filongia, ai mana o mia, te whamanatu at, les wafa manu mara ieskerisa, a o ieni me o le anga. Tonu o vāurunga li, tonu o vāu whanau mai, mai ia la fuai, to e whaifale leinga. Manu o ia ele ava noa. Thank you, Lord. Whai mai, ma le tangatanga sala, ia lafua ia ona manatu. Tangatanga sala, e manatu e o mai o tātou loto e wha lave mai. Aleluia. E wha manatu mai me e te ita i se tasi. Aleluia. Au feta leile fionga le tua. Wha mangalo atu. Nei te ia wa fio mai isu o le te ita. Aleluia. Whai mai, ia fo i mai ia Iova. E mana au le atua, e selelele o le nei atua whaatalitali whai mai. Ia o tātou fo i atu i a te ia. Ia oi e so toi sili. E o lava i o tātou mātua, aleluia. E sili ai lava le alofa o le atua. E mana o le atua, whanau, awa i mātua. Aleluia, whai mai. Ona alofa mai lea o ia. Ia te ia. Ona alofa mai e lea o le atua ia i tātou. O wa o manatu. Ele o manatu o le atua, o manatu. Ele o manatu fo i o le atua. Pai mai o wala, ele o to wala. E se mamau a tato wala, e alu motu o tato wala e alofa, pe whama ngalo i se tasi. A wala o le atua, e tu maulava e whavau. Pai mai awa, e pei ona sili ona maua lunga o le langi. I le lalo langi. Ua whape ona sili o manatu. Mo wala, i o tau wala, ma o tau manatu.
Ngā mea sili la bata mā, e te manatu ai ma whai mo i mātou. O le neifo i tū la malau upu wa whapena ona e te tarai, wha au ngai o mātou loto. E lena o e o whafonga mai, a o mātou umalava. Di ia o Yesu Keristi whai mai, e sili i o tau manatu. Lana fionga whai mai, e whaapea fo i whai mai, lele fionga le atua. Ta mā, tina, oso tuangane au na le atua mai mato uma fai mai e whaapea fo ila upu e luatu mai lo ngotu. Aleluia. O le atua lea fai mai e le fo i fua mai i atau. Ai peitai e fai ale mea o te loto iai. E se lele lei o le loto o le atua. O lona fina ngalo ia e manuia ma o manuia. O lona fina ngalo ia whaia whaale leinga. O lona fina ngalo ia o tātou tatalo. Ma awa o le tā mai tusa maona ala. Ao ina matua. Ele te a ese ai. Aleluia. O le upule na le atua mo i tātou whai mai le fofonga i ova. Ele se upu foi. Ele o se upu e tuai. Amen. Wa leva nau mai. Ao le upu. A tātou whaalongo iei, e fōu wā i teimi uma. O wā o lewa e ake riso, o le tangata fōuia. Ua mawae me tuai. Ua wha fōuina me uma. Ia o e tamale alo male nganga pa ia. Ona o Yesu. Amen. Amen. Taito to e tasi. Ia se, taito le alo fina ngalo. Ia, Samoai o le wa tātou o mai, o le wa tātou o mai. A le au whaita wina upu nei tātou te whātou whai i le nei a fiafi. Pe o le pese talo sanga i le fionga le atua. O a mea taun tātou pepese hai. Tātou pepese le fionga le atua. Malo mātou whaalo alo. Malo mātou wā ai mamao atu. I la tau whai ngā malanga i le nei. Whai ua le tau sanga. Whai mai la nā fionga o whai ui ule polo kalame. Whai mai olo o ilunga o vai le si ufofonga o Yehova. O lo o whai titili mai le atua mamalu. O Yehova olo o ilunga o vai e tele o ia. E malo si le si ufofonga o Yehova. E mamalu le si ufofonga o Yehova. O lo o ngā uia a rasi le si ufofonga o Yehova. O lo o ngā uia e Yehova o a rasi o le panona. O ia e oso ai la tau e peo se tama i povi. O le panona i Siriona. E oso e peo se tama i rema. O le si ufofonga o Yehova. E vai ai le mumu o le afi. O le si ufofonga o Yehova. E tete mu ai le vau. O Yehova e tete mu ai le vau ka tesa. Ai upu muli. O le si ufofonga o Yehova. Ua whaafānau ai aila. Ua manunu ai fo i le vau matua. O i tutonu. O lona malu foi e taitasi ma tau tala i lona mamalu. Amen. Ta maua ua fionga nā ua mātou peo feta pe tau tala ai ma tau atu. I ta ngata le atua ia mana oe, ia mamalu oe au mātou o mai i le taimi o le a mātou whātou i fua atu le mātou atunu. Le atua whātasi atu. Samo ai, ia o i mātou nā i le ne ia fiafi ma le mātou au nanga, ia sanga ma taito, ia o le mātou tatalo, anga le leile atua, pa iatu pa iane. O Salome mito moile nei. Ia la vale atua whaafitai mo le whaafonga mai. O taro sanga pole tiu atua, se iuli pole tiu atua. Tō whaia soifua Samoa. Wow, ki Lord. Ile o le leile. O le tepena tulai mai le ua lua sulima miru te wate ali tulai iwa pa pongana maro le tunu e le porklame talo mo oe pe on se pil maro tātou tunu ni lava porklame o lo te pena ina paritua ia Sanoma e Mitchell ia me support paritua ia tānu sanga sa yuli pura tiwa atoa mori pa manoma pa aptai paritua manol pane manol nsai pa aptai ta pena le lava wa matar mria i unwania po i vi inga i le atua a po atua i mauta malawa nei po oni a pea se atua le atua soifua pui lo soifua pa taunu ina i mauta malawa ia mo po e o lua se long weekend manuia maripile mo mai le lii ia e manuia lava nei po pa marunu maru le tunu o le lava ua pe umaka ko masingi se maka la ngo pe mar si pa langi le ko sent mai ia mo ka ko masingi ia apa pe ai manuia ia le apa pe na on toi pa au lantu se io no fo la titi ai apa manu nu atu la op e ta to sina taimi ia se i wa ku pe insingia le ko fo imalisi professor le ia se i talia lupe o maunu po le altu langa o iai ai pa te tele lama sa mo pa te lau ta po inga
pai vai tapo i e manuia pa tai alofa pa tai lo to hanga le lei ia me se lama o to taria ina o tau tua le Radio Samoa su lima i va toru a mo pa tai le manatu mai pa tai lo to hanga le mai ia me se lama tu langa o tau tua le Radio Samoa le es pai vai asa ma se ba mau ia tau pai lama ina ia ato toa ia tau pai nga ia pa pena lama e poto tau tai se la natu yama ia tono na taimi ia lama pena on toe ola atu se i o dole me se mai ki marparangi le o ko sin mai ia tonu e pai ama ia ia o lo o me yu masingi ia pole ala mar professor ia ke me anu no ia ngama lo lea ia pa mangalo le pinga venga ia manuia lama mano longo nei po sa mole tu no o pele lo to teito a lofa te le atu manuia long weekend mo au muri au ta to tua i lo to so i fo mo ta to wala le pinga lo to pile tua ia anga lele li tu mau pa unga i la to for forum ta nai ia mo ni nganga mo ia mo lona ma lo mo ia nganga venga kane sia to fa wina ia lo to bana wina ia pa mi le li o lava na yalom pa nau ainga le o to to le ma losi ia meso se mo tanga singasi mo to mlawa ia pe on taro nei po o si el pia le li me uma lana pa mano longa pa ia tu pa iane pa ipo ia mo on ma losi tanto te o no mo ia mo lon pingalo ni se o ainga pe ngai pa no no ni se pele ma tanga o mo sia malanga mali mai se le nganga o le li ai manuia mano longa manuia longa weekend pa tala pati atu pito ta vita lo longa Amelia Mikaele pena fo ia Loretta Pule ia Maria Sister lau ia pena fo ia fo i moa fale taonga ia lo lava le mahuta mai ia Ruka Rihanna si paso solo quale ele o monga ko pese ke ningai oi foi o samba maleko ia pena foi a Nathan so ole ia Selina Ziosi ia Maria Weekend ia oi foi ia mato te penise pato ia penise tabeli ia mano palo lo fatu malo lava tai mo lo panga penise tabeli ia mo se long weekend mia ia na la upala o kolisi o bala o kuia ia fo ia lili ia le au ia kapelo liki o la waru tai tol fale alo fatu maria foi long weekend ia tofu ai ono tautolo ia marola va tai ia si faso solo ko kongoa la ko la po singiera le pe ia o kau le na vala o kam o vak ia umarolo masa salonga ia ko mai si o kango ku ia ke le ia le pali pe ko oro ka kom singi ia no la va tan malu la tro Marita Sawanga ia marola va tai oi foi apostolo David ia marola va Benicio Zavale alosina ati ia mai la to uma lava lo maputa mai tau tua le Radio Samoa ia tato mo pa tasi se weekend manuia i le lofa maleanga le leo lo tato tua ai manuia lava mano longa se o ko kango ko lesi masingi le ia se elo kamane paisanga ki ia manuia mano longa le nei po tato talo tole a ona soifua ma ia manuia
sa ili o sa vai ma tutuila a ua le ai se rosa matala o te tauina